daamid ja härrad, poistrikud, teie kõrdesse silmadesse on jõudnud teine tase, see on levele iga nädala podcast, mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber, nagu ikka Allan. Tšau. Ning tänane saate külaline konkureeriva podcasti puhata ja mängida saatejuht ja väga suur spordisõber Rainer Peterson. Tere, ma olen esimest korda selles level ühe podcastis üldse ju, ma olen mitte kunagi käinud, ma olen videotes käinud. Teine kord. Episood 150, esimene video, täispikk video episood. Vanas kontoris. Ootame, lähen kohe. Olin küll, jah. Tõsi, selle ma olin ära unustanud. No nii. Vat. Enne seda hea videos vist esimene oli see Burnoutis ja siis me tegime see Sooni. No siis me oleme nii. Ja Sten on käinud meil küll ja küll. Jee. Nii et kelle poolelt sa lõpuks oled? Õigluse poolelt. No selge. Tere tulemast põrgusse. Jätkuvalt. Siin on väga mõnus. Siin on ainuke koht. Siin on väga jahe ja selles mõttes, et aga negatiivse poole pealt, siis kui me siit lahkume, see realization on seda hullem. Siis hakkad peas laulma viska leili, lihtsalt siuke tunne kogu aeg õues. Vana teha teist. Ma tean seda lugu. Ma kujutan ette, et see on mingi halb lugu, millele sa just vihjasid. See on sükke jaanipäeva läbulaul. Keskmine Eesti laul, jah. Meie mehe laul on see. Vaat siis. Sükke küla Simmani lugu on see. Õnneks ei tea. Jumaldanatud sellest. Mul hakkab kohe peas käima näid, kohe kui ma kuule mingisugust sellest fraasi, siis see jääb ja siis see on lihtsalt, õnneks ma ei tea seda, siis see on kõik on rooli. Raudselt homme kirjutab, kuradi all on pidid, siis ma ei saa nõju otsa. Ma ei vaata seda, kui see on juba teada, et see on meie mehe lugu, siis ma ei hakka seda. Ei, aga vaata, inimene on uudisimulik. Ei. Hea kõne küll ma natuke. Mulle meeldivad väga halvad asjad, aga meie mees on nagu sükke, see ei ole isegi nagu sükke naljakalt halb. Ja siis Rainer läheb koju, paneb, viskan leili 10 tundi. Typo negatiivi if typo negative wrote this song kõrast sõiks päris aga base boosted see on mingi uus genre YouTube'is, et väga paljud tüübid teevad kavereid just kui nagu see teine bänd oleks teinud mulle meeldib, et YouTube'is kasutaja X Karvane on teinud meie mees Viskaleili remixi ja siis kirjeldus on lihtsalt saunas on kusehais Ma võin rääkida siia loo, kuidas ma kunagi käisin mingisugusel sünnipäeval ja siis see oli mingi Hiiul on mingisugune vana haigla hoone vist oli, et mida sai rentida või noh nagu sünnipäevadeks ja see ja siis see läbi kolme korruse väga suur oli ja palju rahvast oli ja siis seal algkorrusel olid saunad ja asjad ja siis suurem häng käis vist seal teisel korrusel niimoodi ja siis järsku oli nagu siuke lebra kõik see talv oli ja väga külm oli õues ja ma mõtlen, et palju lund oli kõik jooksid, kes töötle jooksid nagu sinna õue, sest et keegi arvas, et jah, et oleks äge, oleks kuseda kerisele ja siis see võttis mitu tundi, et see nagu talutavaks muutuks see oli päris jõhker vana hea party trick kas keegi käis siis vahepeal kontrollimas et kas nüüd kannatab minna ja umbes seal oli, et see, kes vist kelle pidu oli, ma isegi ei mäleta, kelle sünnipäev see oli, aga ta nagu tegeles ja loopsid lihtsalt vist leili peale, aga see teeb veel hullemaks ja siis sa pead olemas. Ärge tehke seda. See on halb mõte. See ei ole hea mõte. Oi, blind. Noh, kui sa arvad, et sa jood õlut ja tahaksid nagu leivalõhnalist leili saada, siis see käi nii pidi. Ma ei ole sellest ka aru saanud, see leivalõhn, see on päris rõve minu mõelest. Nagu see... Soomlastel muidugi on see saunamakkara teema nagu, mis on, et sa paned vorstid paned sinna selle kerise peale, aga mõtle siis seal, et selle jah, sa istud seal higisena saunas, see mõnus vorstikas, see veits säriseb seal kuskil. Kõik seguneb ja siis sa oled sõike libedalt see ja siis viskad leili ka veel ja eriti hea oleks kindlasti lõhnastatud leili, see väike eukalypt piparmint ja siis saun ja siis see vorst. See ilus vaatepilt. Millest sa ikka suvel räägid? Ja siis haukad samal ajal musta leiva peale veel. Jah. Seda kuriti labin kuldat. Kus juures seda veidi nagu kerisele visata õrna leiva lõhna jaoks on okei. Siis see on vesi enamelt. Jah.
ja see nagu muidu ei kõlba väga juua ka. Ainult selle jaoks. Aga kus me teame, võibolla sommid tegidki selle õlle selle pärast. Et sul ei oleks kahju, et see keegi toob sulle kuuspakki. Sa mõtled, no jah. See on odav ju. Mis Soomest on saanud algus, et seal me kogu aeg viskame, et see natukene tuleb ja siis sa võtad mingi päris õlle ja viskad. Mõgi toreda porteri. Ja siis tuleb voi vittu. Oi, blin. Jääkene küll, käime kiirelt üle kommentaarid eelmise episoodi all. Väga, väga sisukad. Napisõnalised. Napisõnalised YouTube'is. Stenmasiks, ma ei tea, kes see on. Lõpuks GTA 6 kohta ka midagi. See on su varikonto. Jah. Midagi, et... Et see võibolla tuleb kõik kunagi. Et see kunagi tuleb, jah. Üldiselt eelmise episoodi klikpeitimine ei õnnestunud nii hästi, kui ma tahtsin. Enam, mulle tundub, et see enam vaata Eesti, vaata see põhi GTA crowd on vist nagu nii vanaks saanud, et enam juba ei kogu see klikke. Mingi 5 aastat tagasi see oleks hittinud nagu paremini. Oleks kühveldanud lihtsalt. Aga no, põhikommentaar on see ikka, mille pärast ma saan aru, et sa mind siia kutsusid, oli hoopis meie eelmisel saatel, kus oli visati kinnas, et ma ilmselt kuulan iga nädal teie saadete, siis sõnasõnalt pritsin seda sama nagu meie saates, aga tunnistama, et kahjuks nii ei ole, et tavaliselt ma jõuan teie saate nii oluliselt hiljem. Ma korra mõtlesin, et võiks sala ja kaadri taga kokku leppida mingid väga siuksed pompöössed sõnad, mida me saaks mõlemad kasutada. Ei, aga Sten, me oleme ju rääkinud, et mina kuulen puhata mängida saadet, ma panen kõik kirja, mis Rainer räägib, olen seal stuudios niimoodi. Ma see oli suitsukate. Sa isegi tea, kus see stuudio on. See on suitsukate. No nii pidi ei tööta, nagu selles mõttes, et see peab olema ikka nagu, nii, et mina nagu tean, aga et no, Sten teeb kõigepealt saate valmis, saada faili mulle, enne kui üles läheb, siis ma saan nagu üles. Sina siis töötladki neid. Jah. No, lihtsalt asi on selles, et eks meil samad sourceid on ja Steniga räägime ka ja Discordis räägime ju kogu aeg samast asjadest ja no, eks see nii läheb. Eesti keel on piiratud siiski. Ja Discordis Rallih 007 küsis, kas Steni lubatud WRC video on sama lubatus kui Ragnari stand-up? Õnneks ei ole. Andri sai selle video lõpuks vahepeal üles. Muidu oleks kuu aega järjest vist reklaaminud seda. Ja Tonissimu hoiatas, et ettevaatust varsti pole enam Steniga saates. Aga video läks üles, olen siin. Ragnarit ei ole. Väga veider. Huvitav. Tegelikult ta kujutab kodus ette, et on kannis. Kannis, jah. No ongi. Pärast 5. õlut. Oi. Heakene küll, räägime mängudest. Rainer, sina kui teist korda, esmakordne külaline. ma ei tea, mis mina olen mänginud vahepeal. Mul on nagu sõike veider periood praegu, et ma ei suuda nagu stikkida ühegi mänguga, et... Ma olen Mario Golfi mänginud nüüd. Te olete mõlemad mänginud? Ei, tähendab, ma olen mänginud Steni juures. Aga lihtsalt... Mul nagu põhimõtteliselt see meeldib, aga siis samas nagu kuidagi ei haaku ikkagi nagu sellega. Et see speedgolf ja kõik nagu need asjad on nagu fun. Aga... Siis kui sa story moodis mängid kohe see teine maailm, mis seal on, kus on need tornaadod ja need asjad. Ja kui sa... Kui sul üks löök läheb nagu kuskil valesti seal lõpupoole, siis sama hästi sa võid nagu lihtsalt panna kinni ja see on ju jumala pikk see 9 seda, et sa ei saa vahepeal salvestada, sa pead kõike nullist alustama. Ja see ei ole nagu fun minu mõnest mehaanika. Et sa ei saa nagu päästa seal mingites situatsioonides ja see... Noh, ma saan aru, et golf on ja aga lihtsalt, et mis ma siis... Või ma ei tea... Et mingites situatsioonides mul on nagu tunne ka, et see ei ole nagu minu pärast, ma ei tea ju, kuhu see tornaada nagu täpselt viskab, on ju, et ma ei ole nagu nii spetsialist seal. Ja need tavamoodid on nagu natuke nagu okeid, aga veitsi igavad või noh, nagu, et see speedgolf ikkagi nagu on see kõige huvitavam osa nagu teises küljus seal. Et ja see story moodis nagu see kirjutamine ei ole ka nagu liiga hea, et ma olen nagu üritanud rääkida nende kõigi tüüpidega, siis jah, te olete põhimõtteliselt mingid minitutoorialid, et kas sa ikka tead, kust salvestada on. Kas sa oled parem pulti käes hoidnud? Ja umbes niimoodi, noh, tegelikult on ja siis millegi, täiesti arusaamatu mehaanika on see, et noh, et sul on nagu erinevad need tournamentides, ei, sa pead minema koju magama vahepeal, ja siis sa lihtsalt lähed lihtsalt... Nad hoolitsevad sinu ees, nad tahavad, et sa oleksid nagu välja puhanud. Neil ei ole vaja, et mingi kogenematu tüüp kukub kokku platsi peal vahepeal. Seal on ainuke
ainuke asi, mida see teeb, on see, et sa lähed nagu sinna magama ja siis korraks feidib ekraan nagu mustaks ja siis on tagasi ja siis okei, okay, nüüd on nagu uus. Kuulge, come on nagu. Et ma olen nagu natuke petnud suures osas, et ma ootsin võibolla, ma ei teagi, mis mu nagu ootsin, et ma ootsin võibolla Mario karti sellest, et aga kõiks sain... isegi ma ütleks natuke nõrgema. Said Mario Golfi. Mario Aces nagu kahjuks, sest et mulle tundub, et see, jah, et see meeldis mulle isegi nagu rohkem. See Aces oli ju tegelikult täitsa toore mäng. Jah, et... ja, ainult see oli tennis. Ja, mis siis? Tennis on raske sport. Ja kus juures selle minu meest kõige suurem miinus oligi see, et seal oli kuskil selle story keskel oli mingi räme see... nagu difficulty spike. Et ma ei saanud nagu edasi sealt mingist hetkest, et noh, nagu frustratsioonini, et oot, mida ma nagu valesti teen või mis ma tegema pean. Aga jah, et Mario Golf mind nagu nii väga kahjuks ei tõmba, kui ma lootsin. See on selline mäng, vaata, mida sa aegajalt võtad ette, et noh, täna on selline zen moment, ma lähen lihtsalt toksin natukene palli auku. Ma tegin paar online ka, et selles mõttes, et see oli ka fun, ma arvan, et mingit, kui sul keegi sõber, kellega nagu regulaarselt mängid, ma arvan, et see võib päris äge olla, aga ma ei tea. See ei ole, noh, see 60 euri mäng ka veel nagu, et see on täisinnaga mäng, et... Nüüd, ma ei tea, minu meest need Aces ja need võiks olla pigem siuksed 45 äkki. No jah, et sa ei pea mitte, nagu... Mitte täisind. Et kui sul ei tule nagu seda täis seda kampaaniat sinna, siis võibolla ei ole vaja nagu, et pane lihtsalt need Mario tegelased sinna, et seal on näeb närvi see, et sa sellest story moodis mängid miina. Ma tahaks mängida, see on mingi eriti generic nagu see, et dash on nagu umbes on ja siis teistel vaatad, isegi Toadil on mingi äge, mingi, ma ei tea, kolmi küpe ja ma ei tea, mingi asjad, siis ikka, okay. Tahaks vaari olla. See on see, et sa pead sealt läbi surama ennast, et lõpuks ometi sinna hea osa nii. No jah, see on ikka pikk tutorial nagu selles mõttes. Aga muidu ma olen suurem osa oma ajast pannud tegelikult sinna Mystery alla. Et ma tean, kes meie saadet ei kuula, siis need ilmselt ei tea, mis on Mystery või kes nagu ennast retromängundusega kursis ei hoia. Et ma pean ilmselt nagu algusest alustama, et mis on, et noh, emuleerimist ilmselt teavad kõik, et kõik on mänginud Nessi romme kuskil kas või brauseris saab seda tänapäeval teha ja kõik see. Ja siis kes on nagu edasi jõudnud, et võibolla on ehitanud Raspberry Pi nagu emulatsioonimasina ja kõik see. Aga seal on nagu see põhiprobleem on see, et emuleerimine toimub tarkvaraliselt, et sul jookseb mingisugune programm, mis üritab siis valetada sellele mängule, et et ma olen see konsool on ja siis teha siis see söödavaks põhimõtteliselt arvutile ja kuidas emulaator töötab. Ja selle põhimõtteline probleem on see, et ta jookseb nagu mitte nii täpselt, natuke aeglasemalt, kui sa paned pulli sinna järgi, siis noh, see ei tööta nagu nii kiiresti, kui sa paned juba tänapäevase ekraani sinna järgi, siis noh, see ei ole ka nagu nii kiire, kui see vanasti oli CRT monitoridega ja nii edasi. Ja noh, isegi noh, Switchil ja kõikil teistel on ju ka retromänge väga palju, aga minu mõelest nende kõigiga on see, et see üksikul, ma tean, et see sõltub vist inimesest nagu hästi palju, et kas sa tajud seda läägi või mitte. Nii. Ja mind nagu millegi pärast see hullult häirib, et kui ma nagu tunnen, et see isegi nagu lainetab või ei ole nagu nii täpne. No need minikonsoolid näiteks nendega on väga hea näha, no, et seal on selle... See on, nendel on hea see, jah. Nende minikonsoolid on nagu natuke teisi probleeme, et noh, näiteks, et no, tavast seal nagu piiratud, kui sa seda lahti ei võta, et mis need seal mängud täpselt on ja kõik see. Aga Mystery projekt on siis täiesti... vabavara, igat pidi open source projekt ja selle nii-öelda süda on D-Nano FPGA nii-öelda ema plaat siis, mis FPGA on Field Programmable Array, mis siis teeb seda, et ühesõnaga mitte ta ei ole nagu tarkvaraline emulatsioon, aga toredud vabatahtlikud on teinud erinevate konsoolide ja arvutisüsteemide nii-öelda siis, ma ei tea, kuidas core oleks eesti keeles nagu. Et, no, põhimõtteliselt on, jah,
ta on, nad on teinud siis selle nii-öelda ühise chipi, mis seda... No ei, mitte chipi. See on ikkagi nagu tarkvara. Ühesõnaga, et neid muidu kasutatakse neid FPGA-sid siis erinevate kiipide prototüüpimiseks. On see, et sa saad nagu lülitada need kiipid ümber olema mingi teine kiip, selle jaoks on tõesti oma keel. On ju. Et ühesõnaga, mis on tehtud, on võetud kõik need vanad konsoolid lahti, kõik nende kiipid, mis on, need on dokumenteeritud. No peaaegu kõik on nagu tänapäeval nagu olemas nendes põhikonsoolides. Ja siis need kiibid nüüd sellesse FPGA selles on pandud füüsiliselt emuleerima nagu seda sama töötama nagu need vanade konsoolide kiibid. Ja mis siis see kõik teeb on see, et kõik töötab kiiremini, kõik töötab täpsemalt ja töötab isegi nagu nii täpselt, et misteri peale jooksvaid asju isegi aksepteeritakse tänapäeval speedrunnides ja niimoodi on, et ta on nagu nii üks-ühele üks-ühele sarnane kui saab. Ja selle jõudlus on umbes niimoodi, et seal maksimum on kuskil on PlayStation 1, et PlayStation 1 core ei ole veel väljas, aga põhimõtteliselt, et see on kuskil maksimum, see ka Saturnit tehakse, aga sealt edasi nagu see konkreetne ei jaksa. Et see kõik, mis seal olemas on, on mega äge, see töötab hullult hästi, see on natuke keeruline, aga see on isegi nagu põnev. Kus juures ma tahtsin küsida, et kui kaua sul nagu reaalselt võttis aega, et sa üldse midagi seal käima saaks? Ma tegin, läksin nagu natuke lihtsama vastupanu teed, et ma ei pannud ise, et seal põhimõtteliselt, no seal on erinevad versioonid, mida sa saad teha, aga ma tellisin nagu valmis komplekti. Ja. Et see ei ole odav, et see kõige see põhiplaat, see T10 nano, siis maksab umbes mingi kas 200 eurot, aga sellega on nagu see probleem ka, et see läheb ka kallimaks, neid on ka raskem saada. Ja. Et ma ostsin viimasel hetkel, kui oli kuskil ühel Saksa tootjal oli laos, ma ostsin kohe nagu ära selle komplekti, et fine, ma panen selle ära, minu komplekt läks vist 320 eurot või midagi sukkest. Et siis see on nagu olemas ja tehtud, et ma olen seda vaadanud juba mitu aastat ja elginud seda kõrvalt, et fine, tehtud. Ja sinna tehakse kogu aeg hästi palju nagu uusi asju juurde, et järjest tuli siin Capcomi CPS2, ehk siis Marvel versus Capcom 1 on mängitav. See toetab kõiki pulte, põhimõtteliselt kõik puldid, mida ma olen sellele järgi pannud, kõik töötavad, wireless, wired, hiired, klaviatuurid. Isegi vist need vanad ju arkaadi, need paneelid ja need. Ja sa saad, kui sa ise oskad kirjutada asju, sa saad ise teha veel oma need skriptid ja need koorid ja teha oma asjad sinna söödavaks. Ja tuus on see, et vanad arvutisüsteemid on ka, ehk siis nüüd ma olen veits näinud vaeva ja nüüd ma olen 486-le saanud selle oma nagu pakki jooksma, et Exodusi pakk on, mis on siis ka projekt netis, mis kogub kokku, noh, need eesmärk on koguda kõik inglisekeelsed vähemalt DOS-i mängud. Seal on hetkel on 7000 midagi mängu wow. Ja siis on eraldi konverter, mis teeb, võtab sealt pakist ja pakendab need misteri jaoks. Ja siis see on natuke keeruline, et ma pidin suhtlema põhimõtteliselt Discordis nagu selle ühe tüübiga, kes neid skripte teeb, et kuule, et mis ma siin valesti teen. Aga kõik on hästi sõbralikud, et see, sellel misteril on oma Discord ja kõik nagu aitavad paned, et oh, et kuulge, et miks see ei tööta või miks see ei tööta või mis ma siin valesti teen ja siis keegi nagu tuleb ja aitab. Et see on kõik väga tuus olnud siiamaani ja ma olen jäänud nagu mängima ka mingisugused asja, et siin ongi nagu see vahe, et Raspberry ma panin ka üles, ma tegin selle konfi, tegin nagu ära, aga ma nagu ei mänginud seal midagi, sest kogu aeg siis tunne, et see ei ole nagu päris see. Et Felix the Cat Nessi peal on üks siuke testi mängi olnud alati, et kui ma kuskil mingit uut emulaatorit või midagi proovin. Ja siis ma nagu mängisin, siis ma nagu ei saanud surma üldse. Kuidugi jube lihtne tundus see ja siis ma tegin selle läbi lihtsalt nagu ühe üütiga. Sama umbes nagu selle soonikuga, esimest soonikut, et ma tegin esimesed mingi pooldest maailmat läbi niimoodi, et ma ei, noh, keegi ei läinud mulle vastugi. Et see näitab seda, et see, noh, see puldi ja see pildi nagu kiirus on, noh, ja Mario ühte nagu mängid, kui ma mängin, võtan Switchi peal selles ametlikus nagu emulatsiooni versioonis just. Ja võtad selles, siis vahe on tegelikult nagu täiega tuntav, et see on kõik tuus. Aga see on siuke nokitsemis asi, et kuna ühtegi nagu siukest mängu ei ole praegu, mis nagu 100% nagu haaraks, siis on hea nagu käia seal ja kiibitseda siin vaata, et siin saaks niimoodi veel teha ja siin saab neid asju proovida ja et ma olen mingi avastanud mingi paar siukest ägedat Neo Geo asja, mida ma ei ole kunagi pole kuulnudki, aga on ägedad ja kõik siuksed, et
et aga ma olen täpselt see mees nagu Sten saatis Hard Drive'i artikli, et Raspberry Pi owner has played 5 minutes of every game ever made. Põhimõtteliselt see on mina. Et, aga see on... et käid kuskil seal sööklis, topid sõrme iga toidu sisse põhimõtteliselt. Ja nagu natukene. Aga mulle meeldib see, et selles mõttes, et vahest võib avastada niimoodi kui sellised kombinatsioone ja asju, mida sa ei ole kunagi ei ole selle peale tunnudki, et selline asi võib olla olemas. Kas Mysteroidis mängu originaal resolutsiooni ka või? Kuidas tahad? Okay. Seal on hästi palju, et sa võid väga palju veel igasuguseid scanline ja neid asju. Ma olen proovinud. Ma saan aru, et see scanlineid on nagu tulnud tagasi, et vahepeal kõik üritsid nagu võimalikult täpseid pikseleid saada, mis mulle väga meeldib lukina ja siis nüüd on see, et aga no võibolla see nüüd läksime nagu natuke liiga kaugele, et see läheb nagu sellest originaalist läheb nagu ära. Ja Mysteril tõesti on nagu hästi palju neid scanline versioone, ma olen nagu proovinud, aga siis mul on nagu siuke tunne nagu Instagrami filter oleks vaata peal, et see ei ole nagu see õige, et osadel kooridel on nagu rohkem veel, et CRT emulatsioon nagu, et väiksed moonutsed siia ja sinna ja tõesti ta silub nagu mingid värvid ja ääred nagu ära, aga siis see on siuke cool, aga mul üldse on sellegi välja. Kõige ägedam võibolla on just need Game Boy ja Game Boy Advance puhul, kus sa saad panna nagu konkreetse piksli raami. Yeah. See näeb päris fun välja. Aga teisi ma ei tea. Käsi ei tõuse selleks. Aga jah, et mul on põhimõtteliselt enam-vähem kõik on konfitud, et sinna saab selle eraldi kõva kette nagu järgi panna, siis sa saad selle peale otsa arvutist tõsta või saad võrku ühendada ja saad võrgust ja põhimõtteliselt on isegi mingi variant kuidagi Google Docsi panna saveid ja settingud nagu sealt otse, et ta updateib sinna, noh, et variante on hästi palju. Kas sa selle laienduse RAM-i ossid ka omale? Jah. 128 mega või mis muidu need Capcomi asjad ja need osad arvuti asjad 486 vist ei tööta ka siis. Ta töötab vist, aga noh, mitte nagu nii hästi, et okay. Selles mõttes. Aga seal on ka päris veider, ma rängisin prehistoorik 2 oma OLED-i peal. see on selline... Blasphemy. See on päris cool. Kas silmad hakkasid vett jooksma? Jah, et kui ma oleks 25 aastat tagasi teadnud, et see niimoodi läheb, siis... Või kui ma oleks 25 aastat tagasi näinud seda kõvaketset, siis näed, siin põhimõtteliselt kõik tossi mängud, mis kunagi on tehtud, siis kus ma alustan? Korra nagu mõtsin ka, vaata, kui sa ütlesid selle hinna, et üle 300, aga siis noh, algul see nagu tundub esmapilgul, et mingi retro panna jaoks nagu kallis, aga samas kui sa mõtled, et palju seadmeid sa tegelikult sellega emuleerida saad. No ongi, et... Kui palju sa varastada saad selle seadmabil? Vaata, seal on nagu see... Priceless. See ei ole varastamine. et... hoiustamine. Arhiveerimine. Minu plaan on selle pealt, et mul on veel NES ja Super Nintendo, mille ma ikkagi nagu tahan maha müüa, sest et esiteks... No, nende ühendamine tänapäevaste ekraanidega on suhteliselt tüütu või siis peab RGB moode asju tegema, aga see ei päästa seda, et need on, kui need on Euroopa versioonid, siis need on 50 hertsi, siis sa pead veel tegema seal mingisuguseid asju ja see, noh, ja see ei tule üldse odavam. No ma võin öelda, et Megadrive'i 60 hertsi peale tegemine... Noh, selles suhtes ma okei, mina ise ei teinud seda, aga see on lihtsalt nii jõhker nikkerdamine. Ja ongi, et need kõik RGB moodid ja need asjad need on nii keerulised ja et noh, siis on nagu need mängud ka füüsilisena, et sa pead need hoidma neid asju ja need on tänapäeval läinud nii mega kalliks. On. Ma ei tea, kas me räägime uudistest ka tänaseks, kui kalliks on. Ja me võime panna selle sinna, jah. Et ühesõnaga... et see füüsiline on nagu natuke kaotanud selle võlu nagu selles mõttes, et mu plaan on vist nagu jätta mingisugused NES-i ja SNES-i mängud, noh, Nintendo 64 ma juba tegin. Sa saad mängud jätta alles, sa saad alati teha nendest ROMid. Jah, aga ma jätsin nagu mingisugused, mis on mulle kuidagi nagu mingit pidi olulised või nagu ja mul on need boxed versioonid, on ju, et need on lihtsalt, need on niimoodi, mul on need Mariod ja Zeldad ja nii edasi. No ja, mul on täpselt samamoodi Super Mario 64 karbis, aga ainult lihtsalt see jääb kohutav välja see karb. Mul on isegi video tehtud puhata mängida kanal, kuidas ma restaureerin Mario 64 kartini, aga Game Boy ja Game Boy Advance'i neid
karte ma ikkagi ei raatsiks maha müüa, isegi kui need on mingisugused, no mul ei olegi nagu väga suvakaid mänge sellega, aga selles mõttes, et need jäävad, aga nendes teleka taha ühendatavatest, et ma ei tea, nendest vist ikkagi nagu loobun, et ja noh, Misteril sa saad kasutada ka originaalpulte, kui sa tahad, ja, need saab. Kõikide asjade jaoks on, aga need 8bit2 ja kõik need puldid töötavad väga hästi, nii et no siis, kui ma korra vaatsin see tüüp, kes selle nagu Mystery projekti kunagi algatas, tal oma kodulehel olid ka vahepeal müügil, kui ma vaatsin nagu reaalselt palju sa saad neid lisaasju sinna osta, siis ütleme niimoodi, et ma lihtsalt ladusin kõik ostukorvi ja see summa tuli päris suur, see tuli 2500. What the hell? No kõik see, et sa saaksid CRT-ekraanid sinna ühendada, et sa saaks originaalpuldid sinna külge panna, et sa saaks mis iganes, no see okki see laienduskaart ja nii edasi. No tegelikult sul see, noh mul on ka see IO see, et mul põhimõtteliselt on VGA ühendus on võimalik ja siis mul on USB, noh USB laiendus kaart ka, et mul on põhimõtteliselt 7 USB porti selleni, aga see tegelikult ei ole vaja, et sa võid mingisugust täiesti suvalist USB jagajat kasutada, siis põhimõtteliselt selle video audio jaoks sa saad ka mingisugust lihtsamat asju, et noh, tegelikult kui sa tahad ja viitsid, siis on tegelikult hästi palju optsioone, et kuna see on täiesti vabavara nagu selles mõttes, aga jah, see on fun. Ainuke on see, et mulle ei meeldi see karp, milles see on selline läbipaistev pleksi, kus on mingisugune 100 LEDi ja siis see kõik... It's a gamer machine. Ja põhimõtteliselt küll, jah. See on see, et sa saad näidata, kuidas vanasti tehti RGB-d. Jah, Hüra. Et see välja nägemine mulle ei meeldi, aga ma veel ei ole leidnud sellist head nagu karpi, kuhu seda panna, et... Otsin mõni 3D printitav projekte. Mul ei meeldi need 3D printitavad asjad väga, et sa ikkagi näed pärast. Sa mõtled see, et see on kore ja siuke. Ma sean, et neid saab ilusaks ka teha, kus sa lifid ja pahteldad ja lifid ja mul ei ole lihtsalt seda ruumi, kus siukest tööd teha. Et pigem on, ma arvan, et siin üks tüüp usas teeb väga ägedaid alumiiniumist karpe, aga noh, ta teeb ka umbes pool käsi tööna neid mingi paaris aja kaupa, et siis maksad, et ma arvan, et küll keegi leiutab mingisuguse lihtsama ka. Eriti äge oleks muidugi, kui oleks koos klaviatuuriga, sest et noh, hiire klaviatuur nagu nende vanade arvuti asjadega nagu oleks abiks. Ma panin Windows 98 tööle seal peal. See oli fun. Kus paned tööle, siis algus tuleb veel see Windows 98, see tervitusheli. Yeah. See tähendab, mitte tervitusheli, aga see intro to Windows 98, nagu see, vaadata neid kõike asju. see mis uued featuuri ja asjal on. See nagu XP-l vist oli ka algul see mingi sõike tutvustav video. Pole õrna jõgi. Mida sa ei saanud skipida ka, lihtsalt pidid iga kord vaatama seda. Nice. Windows 3 ühte veel ei ole pandud tööle. Ja lihtsalt nagu sellega on nagu see häda, et ma tahaks nagu natuke tahaks seda CRT monitori. Aga see tundub, et on, see on juba liiast. Mul on vaja eraldi ruumis. See on haigus. See on haigus, jah. See on peahaigus. Aga ma soovitan, lingid on olemas igal pool, kus siit Mister FPGA siis on Euroopas on üks põhiline müüja on Portugalis, üks on Saksamaal, õnneks Inglismaal kedagi ei ole, sest et sealt peaks ju juurde maksma nüüd tänapäeval, see pole Euroopa. Ja saab ennast kuskile listi nagu selles mõttes panna, et see on äge asi ja see on lihtsalt äge on selles skenes olla, et kus kogu aeg nagu toimub, et iga reede tuleb, et mingi see tüüp tegi salaja vaikselt, tegi umbes, ma ei tea, Wonderswani koori, nagu et sa saad nüüd Wonderswani mängida, tuus. Jarr! Aga see samas nagu näitab seda ka, et mul on kohat viimasel ajal nagu mulje jäänud, et inimesed võibolla on sellest uuest stuffist nii väsinud, et... Ei tea, ei, see on vaata teine skene ikkagi, need on sellised minu vanused ja vanemad suuremus on neid... ei, need on milleniali, need on need vanemad milleniali kahjuks juba, et ja... noh, et see ongi, et kellel on nagu hästi palju võibolla nagu neid füüsilisi asju olnud ja mängu kogusid, aga siis tahaks nagu mängida neid, aga see füüsilist asjade mängimine on nii tüütu ja nagu emulatsioon pole nagu päris see, et ühesõnaga, aga no ma tean juba, et mis mul järgmine projekt on see, et kui ma olen selle misteri ära teinud, mul on see nagu valmis ja nagu kõik on niimoodi seadistud, nagu ma tahan, siis mul on mängima? Ei, seda ma tahan ka, et mul on sellega ka mingid plaanid, et ikkagi nagu seal, ei, et see on nagu
Content tuleb ka nagu sellest, et ma ei tee ainult niisama seda. Aga sõnaga... Kui sul üle viskab, siis sa tead, kus ma elan. On laenata, ma sain kindlasti siis, kui on see valmis mul enam. Kui järgmine projekt tuleb peale. Aga ma ei garanteerid, sa seda tagasi saad. Aga ühesõnaga ehitada üks Ultimate Dreamcast valmis, kus oleks see Dreamcasti selle ketta... Noh, nagu asendus siis, et... SD-kaardinaal ja siis HDMI out, aga see HDMI out on lihtsalt nagu natuke keeruline, et see on ikka see nagu peen jootmine. Mul sõber hiljuti tegi, PS1 tegi selle SD-kaardi lugejaga variandi ja fuck, see on hea asi. See SD-kaardi lugeja on lihtne, see ei ole üldse keeruline, aga... Ma just meelda, et mul on Dreamcast. Sul on. Sinna saab ühe Eesti kaardi peale saab terve Dreamcasti kogu library mahutada ja kui see on HDMI out ka, siis isegi keegi toodab ju wireless pulte nagu tänapäeval selle. No, kas võtta. Mitte 8-bit-2 või te isegi seda mingit standardset receiverit? Ei, mitte Dreamcasti jooks, aga, okay. aga keegi teine tegi, et üks Xboxi layoutiga Dreamcasti pult põhimõtteliselt või noh, nagu Xboxi stickidega. Sorry, nagu. See oli Retrobit vist oli, kes tegi võibolla. Seda. Jah, nad teevad igast huvitavad asju. Ühesõnaga, noh, neid retroprojekte tuleb, aga seda on rohkem, ma ei tea. PlayStation 2 oleks ka nagu variant, mul on see roosa PS2, mis, millel juba see nagu diski lugeja ei tööta. Et noh, mul oleks nagu... Primed nagu. Et noh, saaks nagu sinna sisse visata, aga seal on ka see HDMI väljund on nagu natuke keeruline, et see ei ole niisama lihtne. See peab põhimõtteliselt iga selle kiibi, selle jala külge tuleb Linkkaabel panna ja neid on mingi 20 tükki. sa rääksid Tossi mängudest. Mis Tossi mängu sa mängisid seal? Oota, mõtle, mis ma järjest seal panin. Muidugi selle kõike, et igat mängu nagu 5 minutit, et proovida, aga... Need pornobokkerid? Need mul, jah, kõik on olemas ja igasugused need muud. Aga Prehistori 2 oli, siis oli, et... Terminal Velocity, aga see ei lõpuks ikkagi nagu ei toiminud väga hästi. See oli üks lennusimulaator, mida ma kunagi väga palju mängisin. Siis... Kindlasti Commander Keen. Ei, Jazz Jackrabbit 2, mida on kus juures... Noh, alati kui ma olen nagu arvuti peal või proovin, siis vaata, DOSBoxil on... Noh, see on DOSBoxis ka kõiki need asju, aga see on jällegi nagu võitsika emulatsiooni teema. Liiga kiiresti jookseb see. Jah, misteril sa saad ka panna, et kui kiiresti aeglaselt sa tahad, et su masin nagu jookseks. Aga seal on see puldi tugi on nagu alati keeruline. Mm-hmm. Et sa ei saa nagu nii hästi emuleerida seda, et see on nagu seal nagu kõik ära lahendatud. Sa paned, et kas sul on Gravis Gamepad, kas sul on 2 või 4 selle nupuga joystick või pult ja siis kõik nagu põhimõtteliselt töötab. Et Just Jackrabbitit mängida puldiga oli väga hea. Aga meenus, mida ma mängisin. Terminaator 2, mis on LJN ja siis Oceani tehtud, mida ma kunagi mängisin ka oma sellist ma mäletan, kas mulle 286 siis seal või midagi sellest, või 486 juba ja siis see oli nagu nii mega raske ja sul on ainult üks elu ja siis noh, ta on raske aga seal vahel oli päris FMV klipid Terminaatorist, see oli, kuigi need on umbes mingis postkaardi suuruses nagu selles aga nüüd päris hea frameratega nagu sellest siis tundus nagu nii mega äge aga ma ei saanud seal kunagi väga kaugele, sest et see oli lihtsalt nii raske. Aga mingisugused siuksed, jah, siuksed random asju. Midagi ma proovisin veel, aga ma ei hetkel kohe meenu. Nii et, aga jah, mul on plaan sellest kuidagi kontenti teha kunagi. Vaat, ma olen nüüd rääkinud väga pikalt vanadest mängudest. Ja see on mulle terapeutiline. Eesti keel. Kuidas on õige? Jah, Sten, kuidas on? Oi, ma ei tea ka pärast. Ma hakkan nüüd kahtlema. Ja Allan, see mäng, mida sina mängisid, tundus ka selline retrohõnguline olevat. Jah, et põhimõtteliselt sai soetatud siis vahepeal selline mäng nagu The Takeover, mis on järgib siis Streets of Rage-liku stiili, selline tüüpiline beat'em up mäng ja... Ma ütlen ausalt, ma ei mäleta, kes selle mängu stuudio oli, aga ta ei mulle silma tänu Limited Run Gamesile. Mm-hmm. Ma füüsiliselt seda ei ostnud, sest kallis.
aga jah, ei, ta on siuke, kuidas ma ütlen, ta, sa saad aru, et kui sa mängid seda mängu, siis ta on siuke nagu lihtsakoelisem ja saad aru, et väiksema stuudio tehtud, aga samas ma ütleks, et ta on noh, võrreldes näiteks Double Dragon Neoniga on ta palju parem, kuigi noh, ta on ka siuke veits nagu, ta on siuke pikseldatud rohkem või lihtsalt ei, tal on siuke hästi naljakas graafika on, et tal on kuidas ma ütlen kuidas nagu Mortal Kombati vaata neid esimesi osi et nagu digitaliseeritud siis, digitaliseeritud, aga samas nad on nagu siukse kerge nagu multifilmi graafika touchi ka, ma ei oska öelda, et ta ei ole nagu päris siuke nagu animeeritud ka, et ta on nagu kuidagi teissugune on see ja ma ei oska nagu seletada kui sa vaatad mõnda screenshot et ta on jah kuidagi nagu teissugusema selle graafikaga on aga ta on, isenest on väga lahe ja noh, story on siuke juustune 80-ndate stiilis ikka nagu tänavamäruli oma, et selline Streets of Rage põhimõtteliselt ta on veel juustusem, ütleme niimoodi, et ta loo mõttes on veidi nagu paroodia Streets of Rageile aga mis ta The Takeover. Take down. Generic names are generic. Et jah, nagu mänguna on ta hea, aga lihtsalt tal on seal natukene neid siis kitsaskohti just sellega, et liikumine ei ole võibolla nii sujuv ja kombosid on veidi vähem. No, see näeb tõesti päris kuulu. Ta on veid selline nagu see viimane Marvel versus Capcom selline stiil. Jah, just. Et nagu... Et nagu mitte päris animeeritud, ta on veits nagu 3D, aga ta on siuke kuidagi õline. Õline, just. See naiste rahvas, kellega sa mängid, see näeb väga õline välja. Parem õline kui rasvane. Olge maalselt. Aga ei, ütleme niimoodi, et kui ta kuskil soodukaga etteb, et siis soovitan, et ta on... Jah, ta on siuke tore nagu Streets of Rage rip-off. Ma saan aru, et see originaalis on ilmunud isegi aastal 2016 lausa. Okei. Seda ma ei tea. Oota, miks sa selle ostsid? Sest ma tahtsin lihtsalt enda arcade sticki Switchil tahtsin kasutada. Ja siis ma mõtlesin, mis oleks parem kui nagu beat'em up mängud. Tõsi. Mis stick sul on? 8-bit-2 versioon 2 siis see Switchi see. Ja, just, mis, okay. mis selle NES-i originaalversioon nimi oli? Action Max va? Ei. Fucking... Ei, Action Max oli see suur pult, teine see oli see... NES Action Stick äkki oli ka. Ta näeb jah siuke NES-i see toigas välja, et aga väga hea. Power Stick, ai, NES Advantage. Advantage oli see, jah. Et ta töötab nii arvutil kui ka Switchil ja siis ongi, et sa saate kas Bluetoothi või selle... Ta on kolm versiooni, on tal juhe, siis on see 2,4 GHz, et tal on dongel kaasas ja siis on Bluetoothiga. Et siuke, jah, ütleme nüüd juhtmevaba arcade sticki kohta väga hea, et mingit siukest latencyt või seda nagu väga ei tunneta seal. Kogu selle retro juttu ja selle sticki peale tuli meelda, et see Capcomi, see kahe inimese logo. See töötab ka stickina, kus üles lihtsalt, nagu sa ühendad arutiga, et nüüd ongi noh, et mul üks stick nagu on, et mul on Mayflashi F300 vist ja siis põhimõtteliselt noh, kui tahaks kahekiste mängida, et see oleks nagu imelik, et üks mängib pulliga, teine mängib stickiga, et võiks ju teine stick ka nagu olla. selles suhtes see 8-bit-2 stick ei ole tegelikult kallis. Ei, ma tean, jah. Ta on verkkokaupas, oli vist mingi 89 euri, et noh, Eestis see tarne on ka veel mingi 10 otsa, et on siuke väga okei. Mulle just meeldibki see, et sa saad teda juhtmevabalt kasutada, sa saad arvuti kui ka Switchiga. No tegelikult Raspberry Pi ja Maciga ja Androidiga saad ka kasutada. No jah, et põhimõtteliselt igal pool, kus see... Ja. Tahaks muidugi siukest arcade stick, mis nagu töötaks kõigega. Et ei peaks olema see, et mul on praegu Xboxile. No see Mayflash näiteks töötab. Okay. Aga seal on see loll asi, et... Sa pead puldi vist sinna külge. Sa pead puldi külge. Okay, see on tõesti loll. See on jube tüütu. See on siuke kohmakas. Et ta töötab põhimõtteliselt, aga...
No ütleme niimoodi, et jah, selles mõttes oleks ta võibolla siuke hea variant, et nagu nii sul pult on olemas, ühendab ta ära, aga lihtsalt see, et kui sa seal diivani peal oled, et siis on sul mingi teine pult lihtsalt kõrval. See ei ole kõige hullem, ma olen niimoodi kasutanud küll, aga mingis Mortal Kombat 11 nagu sellega päris palju, aga, aga jah, ei ole ideaalne lahendus, ütleme nii. Seda küll, jah. Ja see Wii oli see, kes kasutas seda Pro Pointi, aga see, et sa pidid nagu selle ühendama sinna tongiga. See oli küll loil. Oi, Jeesus. No mul on tegelikult olemas ka see 8-bitu see tongl. Sama siin. Kuhu saab ühendada, ei, see siuke tongl, kuhu saab ühendada need NES ja SNES Classicu ja Wii selle Pro puldid. Aga see G-Boy on sul või? Jah. Ah, noh, võt, see on väga, väga hea ja töötab väga hästi tegelikult, väga kiiresti ja Misteriga ka. Et 8-bitu teeb väärt kraami tegelikult. Mm. Jah, neil on see veel eraldi USB-ga ka, mis võtab Switchi, PS5 ja siis Xboxi pulte, aga seal ongi see, et ma usun, et ilmselt nagu tarkvaraliselt saaks teha ka selle, et sa saaksid kasutada seda nagu Xboxi või mis iganes asjaga. Et... Oleksid ole. Jah, aga... Kuna me elame kapitalistlikus ühiskonnas, siis ma arvan, et ettevõtetel ei oleks tolle, siis nad ei müüks. Aga näiteks Misteril tuli just selle DualShock 5 tugi ja see töötab ka hiire emulaatorina. Eks siis DualSense? Või DualSense, jah. Ma juba mõtlesin, what the fuck on DualSense 5? Sorry, DualSense tugi, et nii ju PlayStation 5 ei saa, aga need pulte saab päris vabalt ja isegi need päris ägedad värvilised versioonid, nii et siis saad vähemalt Misterile külge panna. Kristend on head pildid. Mister on odavam ka kui PlayStation 5. Ja mõtlen palju erinevaid mänge sa saad Misteri peal mängida. Sa saad mingit, ma ei tea, põhimõtteliselt kõik platformid kokku lugeda. Ma pakun, et see arv tuleb seal kuskil mingi 60 000 kanti. Ei, no platformid niimoodi ei ole, aga mänge on küll 60 000. Ei, ma mõtlengi, et mänge, mis kõikide platformid peale. Kas PS5 peal on mõnda retro mängu praegu, mida saaks Misteri peal mängida? No PS... Ei, seal on ju see Archives... Aga noh, need on põhimõtteliselt PS4 asjad, nagu sa oled. Ja Samurai Showdown Collection alles tuli ja mingid need collectionid on päris palju. Aga ja. Ma ei tea, kas mingid PS5 nagu... No eksklusiivi kindlasti mitte. Või isegi seda nagu native PS5 ja seda. Ei tea küll, et oleks. Jah, igates rääkides PlayStation 5, siis mina olen viimase nädala ajal väga palju seda tööle pannud ja tööle hoidnud, sellepärast ma olen hästi palju Fortnite mänginud. Ma just tahtsin küsida, et kas sa tead nagu millega see mees viimasel nädala ajal nagu tegele? Mitte ainult ma olen raha maksnud skinnidest. Aga miks sa Fortnite läksid? Ma ei tea, lihtsalt tuli siuke tunne peale, et tahaks nagu uue võimaluse anda. Lisaks selle peale ka, et ma mäletan, et mingi aeg tagasi tuli see Next Gen uuendus ja ma ei olnud seda vist proovinud. Ja millisel masinil ikka proovid, kui mitte PlayStation 5, kus on nagu need puldi värinad ka tõenäoliselt küljes. Ja siis kuidagi käis see klikk ära ja siis mängime. Kuidagi sain aru, et päris hea on. Pane tähele, vaata Euronics müüakse Fortnite ja neid pusasid ja teesärki varsti on kõik ära. Oota, ma lähen vaata palju need maksad. Need mingid action figureid on ka. Need on rõvedad. Aga no see kõlab umbes sama, nagu ma oleksin Apexisse korraks vaatama, et mis toimub ja siis nüüd ma siia maani mängin. Kusjuures, ma ei tea, kas te olete mänginud viimasel ajal. Seal on need vanad kaardid toodi, kõik need esimest kolm kaardid toodi selles originaalversioonis tagasi. Siis peab kindlasti. Siis võiks isegi vaadata, jah, korraks. Aga see uus mängulaad on hullult uus. See 3-3 väiksed areenid, see takedown vist. Et kus sul on hästi väike areen, siis tõmbab see sõõr nagu seal ka kokku, pluss sa pead ressursse koguma, et noh, et nende raundide vahel relvi osta, et nagu Counter-Strike'is. Ja ma alguses nagu ei uskunud sellesse, aga ma vahepeal mängisin seda väga palju. Vaatasin jah, et siis kui mul Xbox aidlis see läheb, siis ta näitab, et mis keegi teeb, siis vaata, et okei, Rainer mängib Apexit. Väga kahtlane. Kas see ikka on Rainer? Kas keegi külas? Ei, mulle väga meeldis see ja siia mani meeldib, et ma ikka mõssin selle eelmise season passi ka, et ma seda
uut õnneks ei ostnud, siis mul vahepeal polnud üldse aega nagu mängida, et siis ma oleks veits nagu ära raisanud selle, aga ma sain vähemalt kõik need karakterid ja kõik need asjad. See on päris hea kraam. Apex oli ka väga, väga fun, kui me eelmisel aastal seda hästi palju mängisime. Ma soovitan proovida, soovitan minna tagasi. Ja. Aga nad... Ma ühe korra proovisin, ma tegin, no mitu päeva mängisin Fortnite, siis läksin korra, mõtlesin, et prooviks Apexit, mitte ühtegi nuppu ei mäletanud enam põhimõtteliselt. See ei ole jah, lihtne ja seal on need uued karakterid ka ja seal on päris palju neid balansimuutusi olnud just viimasel ajal. Aga kuidas on siis Fortnite nagu aastal 2021 nagu selles mõttes, et kas see oli nagu mingi suurem muutus ka olnud nagu sellega, mis vaheb või mis ta nagu... Ma just selle nii-öelda mängusoojaga otsisin üles mingid vanad leveli videod, vaatasin seda kõige esimest, see on ikka rets, mis algeline käks põhimõtteliselt on võrreldes sellega, mis praegu on. See on nüüd chapter 2, 7. hooaeg vist. Seal mina ei olnud vahepeal, need on mingid vahepealsed uuendused, aga mina ei olnud neid kogenud see, et sa saad kala püüda ja saad kõrredi ujuda nagu saarmas põhimõtteliselt. Praegu on seal mingid tulnukad kaardi peal lendavad ringi. Täna ma esimest korda sattusin mingisse minimängu, tulnukad röövisid mu ja mingid tegelased veel ja siis me olime kuskil mingi veits kaaluta olekus mingil areenil, kus me kogusime mingid orbe, mille eest, mida rohkem orbe, seda nii-öelda paremad need loot chestid lõpus on, mida saad mingi 20 tšekki avada ja see oli nagu nii veider ja siis lõpus võitsin ka selle mängu. Aga see on hea, kuidagi äge on. Ma ei tea, nad on kuidagi suutnud väga hästi hoida seda tempot ja seda värskust seal, et ma saan aru, et nagu selle nii-öelda säilitamise, mängu säilitamise mõttes on see väga halb, ei, et see no, kogu aeg seal muutub, aga samas nagu teisest küljest on see hästi muljat avaldav, et seal kogu aeg midagi toimub, et see on kuidagi alati siuke huvitav ja ei no alati on ju see, sa saad sama teha nagu seal praegu Apexis on ja et sa saad mingi piiratud ajaks tagasi noh nagu mingi vanema versiooni nagu ja siis sa juba sellega nagu hoiad, oh, et keegi tuleb ja siis võibolla jääb. No seal on hea, need on need nii-öelda timed eventid Apexis, siis kui meie mängisime oli ka seal, et nad lihtsalt vahetasid kahe kaardi vahel siis me vist lõpetasime, kui see kolmas tuli, see oli veits nagu see lõpus aga see on jumalad uus kaart tegelikult eriti nüüd see vahepeal tuli nagu muudatus sinna sisse, et umbes ma ei tea, mingisugune suur spaceship crashis sinna keskele. See on klassikaline, et kredit. Meil on kaart, mida me teeme sellega. Let's fuck shit up lihtsalt. Aga see on väga, väga tuus oli see viimane versioon, et seal on hästi nagu sügavuti saad minna, et seal oli hästi mitu layerit. Ja siis need takedowni kaardid ka nagu sinna just lisati mingisugune uus, mis on, ta on väike, aga ta on hästi tihe ja kus on hästi palju maju kus sa saad nagu sees olla ja nende vahel nagu liikuda ja siis on uksed, mis on nagu poolenesti lahti või nagu alt, et sa pead slaidima, et kui keegi noh nagu siin taga ajab näiteks, slaidid sealt läbi, sul on nagu võimalus nagu midagi ette võtta ja teha, et see on väga cool. Ma soovitan proovida just selle uue moodi pärast, et ei ole nagu seda teinud. See on mingi, et kindlasti peaks. See oli vist mingi paar nädalat tagasi, kus ma ütlesin, et võiks see äkki proovida seal, et mul ei ole installitud, eks mis panen. Ja siis sinna jäigi. Ja ma installisin ta ära ja siis võtsin ta uuesti maha. Okei. Siin on ekstra hästi. Ei, mul oli see, et ma tahtsin Metro Exodust installida, siis vaatasin, et see Apex on ees, mine minema siit. Tahtsid lihtsalt tõmmata midagi, et lihtsalt nagu kogu aeg peab olema, maksad selle interneti eest ju kuu põhiselt, et maksimaalselt kasutama nagu. See on rits. Ma olen niimoodi, kui PlayStation 5 peal tegin vahepeal, tõmmasin alla mänge ja siis okei, ma ei ole nii kuu aega kordagi tööle pannud. Hakkane küll, siis on aeg hüvasti jätta jälle. Mul on Red Dead Redemption 2 on, noh, sest ma ei ole seda lõpuni mängida, nii, et siis see on mul seal. Ja see, vaata, näeb Xbox Series X-i peal, näeb palju parem välja ja kõik on see, et kas ma peaks, ma kaalusin just, et kas ma peaks seda läbi mängima, et selles suhtes, et või peaks ootama, et noh, tõenäosus ikkagi on suur, et nad teevad selle next gen nagu patchi. Võiks nagu, ma just ka mõtlesin selle peale. Et nad ju nagu
ma ütleks, et 90% on kindel, et nad teevad seda. Nad teevad GTA, come on. Nagu ja, et kui ma, 2022. Et kui ma selle praegu nagu ära mängin, et siis ma ei viitsi ju nagu mängida seda, nagu seda teist, et ma ometigi nagu algusest kohe kindlasti, ma olen seal kuskil seal saare peal. Ei, seda on nagu viimane kolmandik. Online üldse juhuta. Aga lihtsalt, et noh, kas teha või jätta ja oodata, et ma arvan, et ma just ikkagi nagu lõppkokkuvõttes ikkagi ootan. Selles suhtes hetkel üldse see Xbox ja PS5 puhul on nagu nii tuus see, et antakse nagu eelmise geni mängudele nagu see lihtsalt värskus ja sa saad aru, et tegelikult ongi see, et sul ei ole nagu otseselt vaja seda mingit nagu nii krõbeda graafikat mängu nautimiseks, vaid sul on nagu see, et anna lihtsalt parem FPS ja nagu ma mängin seda tead, rohkem. Mina ütleks, et kõige suurem game changer on olnud see laadimisajad. Jah, see ka. Et näiteks Doom Eternal on ja kus sa saad väga palju surma. Et see vahe on nii jõhker nagu selles, selle, et ma mängisin seda, nüüd tuli see... Raid Racingu ja see patch on ja. Et kus sa saad surma niimoodi, et aha, surma, feidib musta, feidib tagasi, vajuta aad, et olla tagasi mängus. Mm-hmm. Ja vanasti oli ikka nagu see, eriti veel selle, kus ma alguses mängisin, ehk siis... Originaal Xboxi peal. Mitte originaal Xboxi, noh, selle... One X-i peal siis nagu selles. Mul juba hakkab meelest ära minema nagu see. Kus juures, ma täna saatsin Rainerile pildi sellest, kus ma jään käes Wii U'd karbis. Yeah. Sellepärast, et ma koristasin enda voodialust. Ja siis tuli meelde, et mul on ju One X ka olemas. Jah. Mm-hmm. Mul on ka. Yeah. Mul tuli üks päev meelde, kui ma Series X-i vaatasin, et mul oli One X. Ja mõtlesin, et ma tegelikult tegin nagu väga õigest, et ma selle maha müüsin. Jah. Peaks ka äkki vist lahti saama sellest, see lihtsalt kogub tolmu seal praegu. Aga selles mõttes jah, et nüüd ju tulevad, et ma ei mäleta, kes see ütles, Nvidia või oli see Intel või ühesõnaga, et see oli selle uue Windowsiga seoses, et see nüüd hakkab nagu 100% toetama seda põhimõtteliselt see sama süsteemi, et protsessor sisuliselt suhtleb otse videokaardiga, et jätab kõik selle vahele, et sa loadid nagu neid asju sealt otse videokaardi pealt ja otse SSD pealt kuidagi nagu, et veel kiirem kui konsoolidel, et see saab olema PC-mängude jaoks, ma arvan, et väga suur muutus, et isegi kui sul on ju kõige kiirem SSD üldse, siis sa PC-l ikkagi nagu ei saa seda päris niimoodi nagu konsoolidel. Selles suhtes mingi kopeerimise ja ma ei tea, lugemisega võib-olla sa saad, aga mängude puhul jah, sul on see ikkagi, et videokaartimine ja kõik just. See nagu seal. Nii et jah. Mm-hmm. Tulles tagasi Fortnite juurde, siis hästi nagu huvitav on aastal 2021 vaadata, kuidas videomäng ja sotsiaalmeedia platform on nagu põhimõtteliselt kokku segunenud. Mm-hmm. Ja siis ma räägin TikTokist. Kõikides nendest tantsudest, mis seal on, see on nagu jõhkralt naljakas. Nagu need on nagu lihtsalt nii sümbioosis oma vahel. Mm-hmm. Aga see ehitamine on ka kuidagi nagu paremaks läinud? Konsooli peal on see suhteliselt halb, aga see on nagu omakorda loonud olukord vähemalt nagu sellel tasemel, kus mina olen oskuste poolest. Ma eeldan, et see on vist, see peaks olema skill-based matchmaking. Et 9 juhul 10 ei otsustata viimast võitjat ehitamise teel. Mm. Et seal nagu seda nii-öelda torni ehitajad on suhteliselt vähe täheldanud. Eks siis ikkagi nagu suunitlus on läinud skill-based, mitte see, et kui võim sa tornis omale ehitad ja siis passid seal. No ei enam vähem. Mm. Ja siis ikka saab seal korralikult konkureerida. Ma olen praeguseks mingi 10 võitu vist selle nädalaga kokku kogunud. Kõige nukram oli see, et kunagi... Viimane niist enne tulekut. Siis kui ma kunagi Switchi osin, siis mul tõi meelde praegu, et mu esimene mäng, mida ma Switchi peal mängisin, oli Fortnite ja teine oli Warframe. Ma olen Switchi peal Forti mänginud. Ka mina olen. See on halb kogemus. Mm-hmm. Misegi võitsin seal. Potide vastu. Täna vaatsin seal skinnide poes pakuti komplekti nendest kõige esialgsematest tegelastest. Ah. See oli nii kõritil. Sa mõtled see? Nostalgia. Jaa, nii nostalgia. Okay, okay. See oli natuke naljakas. Kusjuures ma mõtsin ühel päeval selle peale, et kõret nagu, et paneks lihtsalt mingid default asjad. Mm. Mitte nagu raha eest, aga lihtsalt nagu need kõik algelisemad asjad, mis oleks.
Sest kõik, kõigil on ju mingid juhtelt ägedad skinnid seal. Lähed smurfima. Lähen põhimõtteliselt smurfima, jah. Kuigi keegi vist ei usuks seda enam. Et suga asi eksisteerib. Aga jah, selles vestluses me ei ole kordagi maininud pubki, mida ma täna ka korra proovisin ühe mängu. Ja see on põhimõtteliselt täpselt sama mäng, mis ta oli ka aastal 2017 pisikeste muudatustega. Ja see tõenäoliselt ongi selle põhjus, miks nagu seda ei ole mõtet mainida enam. Mm-hmm. Aga neil pidi tulema ju ka see, et samamoodi nagu selles War... Call of Duty Warzone'ist siis ja seal on see gulag. Ja. Oli selles on ju. Ja. Et mingisugune sarnane süsteem pidi tulema PUBG'ga. See on hästi naljakas, et PUBG populariseeris selle sanri ja alates sellest hetkest peale on nad alati nii-öelda matkija rollis on. Nad ei ole nagu kordagi selles situatsioonis, et jah, et meie järgi tehti nüüd see element ja see element, et nad on alati võtnud, et aah, et nagu Battle Pass on vaja panna ja see kõretima gulag ja sellised värgid, et no mitte, et nagu Fortnite see oleks, neil on ju see mis iganes, noh, nagu vaata Apexis on need elustamispunktid, et Fortis on ka need lõpuks olemas. Aga ikkagi, et seal on kuidagi omapäraselt need ikkagi ellu viidud. Et PUBG on lihtsalt, et jah, et peame ka panema, aga teeme seda võimalikult igavalt. No, nendele, kes mängivad PUBG, siis ma saan aru, et see sobib veel. aga minu mõelest see kõik ju algas sellest, et kui see põhimees võtta ära läks sealt, see kes tegi nagu selle, et Player Unknown. Ja, Player Unknown. 50% selle mängu nimest. Ja, võttis oma raha ja ütles, et thanks, I'm out. ma lähen nüüd teie midagi lõbuselt teile. aga ta vist ei olegi midagi muud teinud. Vist mitte, ja ta mõtleb. Ei läinud notchiks ära vähemalt, et nagu norms. Okei, aeg on enda arvamust avaldada hakata. Siit enda hästi kallist äärberist. Olen nii õnnetu. Üksik. Aga ma panen iga kuu 20 milli tasku. Ja. Aga jah, Fortnite aastal 2021 jätkuvalt väga lõbus. See tegid huvi natuke. See näeb hästi. Maksin ka praegu peas genereerima, et äkki peaks proovima. See näeb ka väga hea välja, see PS5 peal. One X-i peal juba nägi hea välja. Ja saaks proovida seda, seal on ka vist 120 FPS-i mõud. Jaa, seal on hiire klaviatuuri tugi ka olemas. Seda ma ei tea. Kõik jutud. Avat. Need vist olid mängud sel nädal. Selge siis, enne veel kui uudiste juurde liigume. Meid on võimalik toetada vajutades YouTube'is nupuke selle join. Lisaks siis meie toetamisele saate ka ligipääsu mustale materjalile, mustale saatele viimate läks üles episood mingi numbriga 8 äkki, kus me arutasime, et mida saab 6 euro eest, mitu õlut täpsemalt. Jaa, mis tegemist oli selle... Õlled, mõnda õlut sa ei saagi 6 euro eest. Jaa, see taga. ja järgmise episoodi nimi on vist alla nii ümberlõikus. siia maani ma ei mäleta, mis see nagu teema oli. No võt, sa pead ka vaatama seda videot järgi. Sa pead saatma mulle selle faili. Igates sellele nupule on vajutanud Kadri, Mihkel, Heiki ja jutlustaja X. Aitäh teile. Ning aitäh Henrile, kes meile sisukordi teeb. Level1.ee, sealt võite leida kõik allikad, kus saab kuulata Toki Toki Looserite klubi episoodi numbriga 33, youtube.com/level1.ee, sealt leiate lõpuks omete selle WRC 10 video, mida me oleme siin nüüd kuu aega, millest me oleme kuu aega rääkinud? 3 nädalat. Plus siis täna. Okei. Okay. Aga nüüd on väljas. Aga see on neljas kord, kui me räägime sellest. Igatahes. See on väljas, minge vaadake. Ja mängud, mis kahe podcasti vahel ilmuvad 16. juuli The Legend of Zelda Skyward Sword HD Switchi peal. Nii on. Mul on pre-order on sees, aga ma ei oota väga palju kahjuks. Ootad nii palju, et pre-orderiga tees tehtud on? No, mul on kõik füüsilised nagu handheld Zeldad on olemas, ma ei saa nagu seda vahele jätta kahjuks. Joy-Conid näevad väga ilusid välja. No ma ei taha neid Joy-Conid kahjuks õnneks. See on juba kõrdi next level haigus. Mul lihtsalt nii käib närvidele see Amiibo asi nagu seal.
See on nii putte, et ma ei ole kunagi Skyward Swordi mänginud, aga ma tean, et sama. See põhiprops, nagu, mida kõik kiruvad seal alati või noh, nagu enne kui isikusega välja kuulutati, oli see, et, et sa ei saa kuskilt seivida, et sul iga asi võtab nagu nii megalt aega, nagu, et sa pead minema sinna ja see, et see, mis nüüd streamlineks selle ära, siis on sellega, et nagu natuke nagu sõike tunne, et peaks nagu tellima AliExpressist selle Amiibo emulaatori ja flashima, või tegelikult osad telefoni tegelikult saab kõdada seda teha ja flashima selle lihtsalt sinna, et lihtsalt põhimõttes. Vaata, kui tavaliselt Amiibod on nagu no veel siuke, okei, 20 eurot on nagu see lagi, lagi et mis 19.99 nagu, et aga 35 eurot, siis ma hakkasin mõtlema, et kurat see on nagu üle poole selle mängu enda hinnast. See on natuke, see on kõik... ja sellepärast, et sa saaksid lihtsalt selle eelise, et nagu normaalselt mängu nautida. Ja see on veel kõigel lisaks ka nagu... Saad selle kappi peal ka panna. Nagu suht koht ametlikult igal pool öeldud ja valitud kõige nagu nõrgemaks seldaks nagu üldse nagu tervest selda ajaloos. Et oleks see mõni teine, kui see oleks mingi... Okei, okay, et see on see... Noh, ütleme nüüd... Wind Waker näiteks. No see teine Zelda mäng, tead küll, 20. Ei no, et näiteks, et see on Wind Waker ja siis, et noh, et seal on mingisugune mingi äge Wind Wakeri Amiibo, mis on veits kallim. No, okei, võibolla küll, aga see Zelda nagu. Aga samas on Zelda, kes seal Amiibo peal on, mitte Link. Jah. Ja 16. juulil veel ka F1 2021 kõikidel platformidel. Jee, kas see on esimene ka? Ah? Switchil ka. Ah, Switchil ei ole, jah, kurat. Kas see on esimene EA F1 nüüd või? Kas ta on juba või? Vist ei ole veel. Minu meest vist ei tohiks olla. Või... Ei tea, vaatame järgi. No, iga te Sky News on kirjutanud, et New EA Game. Okei. Okay. It's you siis. jah, Wikipedia ütleb, et EA Sports F1 Series. No, F1 on nüüd täpselt see, kus saaks seda Ultimate Teami teha põhimõtteliselt. Yeah, first in the series published by Electronic Arts under its EA Sports Division since F1 Career Challenge in 2003. Seal saaks teha väga vägeva selle, et ostad ja müüd ja vahetad neid oma neid piloote ja siis, et kombineerid neid. Ostad klepse autole. Jah, jah, et sponsoreid ja asju ja siis... Nii, liigume edasi 20. juuli, Fallen Night, PC, PlayStation 4, Xbox One, Switch. Ma ei tea, kuidas seda hääldada, kas Chris Tales või Chris Tales. See on see üks rollimäng. Eelmisel suvel oli see Xbox selle demo festeri käigus oli selle demo väljas. See oli tuus. See on tõesti absoluutselt kõigile, ka Switchile ja Stadiale. Ja Dead Store, PC, Xbox One, Xbox Series X ja S. 21. juuli jõuab The Witcher Monster Slayer iOS ja Androidi peale. Ja 22. juulil Urban Trial Tricky PC Xbox One PlayStation 4. Oh, yeah. Me võtsime kõik need ekstreem spordi asjad, mis kunagi on välja tulnud, me panime moodustasime mingi. No ta oleks võit ekstreem ka panna sinna Urban Trial Tricky Extreme. See Tricky seal sees on siis mulle juba kuidagi vihjab SSX-ile ja siis ma olen juba siuke, noh. Mis te siin... Võtta, nüüd ma tahan teada, mis asja on üldse. Urban Trial Tricky. Ma tean, et Urban Trial vist on mänguseeria, kui ma eksi. Perhaps. Mina tean, et Trials on mänguseeria. Okei, see on Trials ja mingi suuke kloonilaadas. Või noh, või vastupidi. No siin on mingid omad nüansid, aga ikkagi... Millega sõidetakse? Ma vaatan mingid videot, kus tsikliga sõidab. Pettumus, oota ja siin on ka tsikkel ja siin on ka tsikkel just, kus lumelaud on võibolla talvel tuleb, kus skateboard lumelaua DLC skater die varem või hiljem, aga see on EA mäng. Varem või hiljem me sureme kõik, jah. Ei, see, need on EA seeriad, need ei tule ilmselt tagasi, EA-le ei meeldi neid vanu asju uuesti ellu äratada. Ma ei tea, Hot Pursuit ja Burnout ja no see on liiga lihtne. Need on juba, see on, aga... Ja, see oli valmis. Jah. Aga Skater Die nagu, et see nagu, vist originaalist oli Amiga peal või ma... Sa tood Hot Pursuit'i lihtsalt sellepärast, et see on Need for Speed'i seeria, aga sa ei viitsi uut osa teha. Jah.
tahad hoida seda brändi ikkagi õhus. Ja siis lihtsalt annad veits ilusama visuaali. Mängisin seda, see oli nagu... Ta, on, ta läheb, mida rohkem mängid, seda paremaks ta läheb, need hilisemad levelid on paremad. Autod. Vana hea, kui mäng on sit alguses. No, no tegelikult on ikka hiljem on parem. Ma ei tea, selles suhtes mul oli nagu selle mängu puhul oli siuke, alati siuke sit mälestus, aga siis kui ma uuesti mängisin, siis oli see, et see on jumal okei mäng. Mulle lihtsalt seal meeldis see, et seal on nagu konkreetsed rajad, et see ei ole open world. Ja. Mulle meeldivad arkaadi need automängud, aga kõigis on alati viimasel ajal nagu see open world, nagu ma ei taha, ma tahan lihtsalt seda rada. Sul on rada ees, aga siis paned kogu emata sealt open worldis, paned kurvist möödes. Okay. Samas burnouti puhul oli see nagu kuidagi toimis. No, see enam vähem. No seal oli teistmoodi üldse tehtud, see kogu mäng oli üles ehitatud teistmoodi ja keegi ei ole suutnud seda niimoodi teha. Aga lihtsalt, et antke nagu sükka, kus oleks ägedad, nagu tuusad trackid, nagu, mida sa saad õppida ja mis seal oleks nagu põnevad. Seda küll, jah. Igatahes uudised eelmises saates lugesime ette ühe kommentaari Assassin's Creed'i kohta. Kahju, et seda uudistelt oleks hetkeks veel välja tulnud, et järgmine Assassin's Creed või üks järgmistest Assassin's Creedidest on live service. See on mega loogiline minu mõelest. Keegi ei ole üllatud selles, nagu ma arvan, et Ubisofti kõik need asjad siis saad. The Division on põhimõtteliselt live mäng, Krav on live mäng, siis For Honor, siis Rainbow Six. Jah, Rainbow Six, seda üritse meelde tuletada ja siis see isegi see extreme spordi asi, mis tuleb, see on ka põhimõtteliselt live mäng. See Riders Republic, Brawlhalla. Neid mängi on Prince of Persia Sense of Time remake. Seda on, sellepärast nad lükkavad seda edasi kogu aeg. Ei suuda figure it out. Mõtle, see peaks olema väljas juba. See peaks olema neli korda väljas. Ja siis nüüd vaatad. Ja poodid siin ikka eeltellimuse teie. Nobody likes it. Ma väga ootsin seda, aga see... Enam ei oota. Assassin's Creed Infinity on selle järgmise projekti nimi. Algselt tuli Bloombergis ja siis Ubisoft ütles kohe järgi, et jah, see vastab tõele. Aga seal lihtsalt ma kardan, et võib kaduma minna nagu see, mis Assassin's Creed, isegi kui minule nagu need viimased osad nagu eriti ei meeldi, et aga tuus on olnud alati näha, et okei, et mis see järgmine nagu setting vaata on, et tuleb see uus mäng, et kui sul on üks live mäng, mis on nagu endless, et kas siis seal on nagu mingid eraldi nagu realmid, kuhu sa lähed, et või noh, nagu eraldi nagu ajastud, kus teoorias nagu peaks läbi olema. Minna niimoodi. Et, no, et kui ta oleks nagu nii-öelda, noh, seda on võrreldud või noh, nagu seda võrdles, Srayer vist võrdles nagu, et ala, et see hakkab olema nagu Fortnite või GTA Online, kui ta oleks nagu siuke Fortnite'i stiilis ja tuleb iga hooaja, kui tuleb nagu siuke värskendus, siis saadki teha, et oo jah, et sina kui mängija oledki seal animuses ja nüüd me laademe lihtsalt uue selle tegelase sul aio. Ja. Teil on mõtle, kui palju Ubisofti mänge, kus saaks teha Assassin's Creed'i. See on Divisioni temaatikaga Assassin's Creed, Far Cry ja nii edasi. The Crew. Et sa oled siis paadunud liiklus huliga ja siin ei saada kätte ja keegi ei tea, kes sa oled. Mõtle, kui üks nagu nii-öelda sinu animuse ancestoritest oleks auto. Driver. Ei, see oleks nagu The Crew, ainult nagu Carsi universumis. Ei, Crew, ma pressisin ennast vist läbi sellest esimest, kui ma õigesti mäletan. Tunnan kaas. Seal oli üks naljakamalt halvimaid stoorisid üldse, sest see oli nagu nii mega tõsine. Aga siis jaa, ma mäletan, ma mängisin selle algust ja siis kirjutasin, et kas automängudel on ikka lugusid vaja. Ja siis, aga siis mängitavus oligi ikkagi nagu Assassin's Creed, et sa läksid, sõitsid nagu torni otsa ja siis sa avasid kaarti. Aga... What? Ja sa sõitsid kuskil liidele. Aga põhiline, et Crew kahele tuli mingi ikka silmne kuu, tuli mingi update suur. Et keegi mängib seda apparently. Aga mulle nagu ei meeldi see uudis nagu väga või selles mõttes, et minu lootus alati oli Assassin's Creediga, et nad läheks tagasi just nagu tõmbaks nagu veits koomale nagu seda skaalat. Ma ei taha seda fucking nagu 200 tunnist mängu, et ma tahaks 20 tunnist mängu, et okay, võibolla nad nagu saavad selles laivist. Äkki nad mingit spin-off? No võib olla nagu, aga selles mõttes, et
need on ikkagi nagu vaata suured mängud, et see maailm lihtsalt vajab nagu, nagu nii palju tööd, nad ei saa nagu nii palju neid ka teha, et niimoodi, et äge oleks. Ja siis sa oled nagu stuck mingisuguses mingis live nagu selles versioonis nagu seal can't get out animuses vaat kinni põhimõtteliselt oled animust nad teevad seda animust nagu põhimõtteliselt nad olekski võinud panna selle Assassin's Creed animust nagu selle nimeks ja see oleks palju parem et aga nad on vist ise sealt nagu kaugenenud kogu aeg nagu sellest osast ei animus ei oleks piisavalt on the nose infinity on ikka seda ja et sa mängid igavesti seda Valhalla aga oli ka see et nad üritsid veel nagu mingit animuse riismeid sinna sisse lükata miks nad ei anna siis lõpuni nagu alla ja tehku MMO sellest yeah. nagu eriti siis nagu kui sul on nagu see sektsioon aga see on nagu nii-öelda suuremalt osalt vabatahtlik et sa ärkad nagu üles on ju sa saad kõike mingid uurida asju ja rääkida inimestega aga sa saad ka lihtsalt uuesti sinna samasse kui maha heita ja jätkata enda looga et nagu miks siis üldse ma ei tea Ühesõnaga, Assassin's Creed. Ei, ma arvan, selle läheb kindlasti hästi ja see on... Paljud inimesed mängivad seda ja kõik on... Ubisoft on juba viimased paar mängu ju ennast nagu valmis pannud selleks, topivad neid nii-öelda kaste sinna ja... Mm-hmm. Ja kõik makes sense. Ja nüüd saad lihtsalt rahamaks sellest. Mm-hmm. Rayman Legends või Rayman Infinite, kus see on? Tõsi. No mobiilil tegelikult. See ei tooda raha. See on see igilidur. Vana hea. See oli päris hea muidu. See oli väga hea mäng. Rääkides rahast ja headest mängudest, Super Mario 64 on nüüd aegade kallim videomäng, sest keegi maksis 1,56 miljonit sellest. Kinnise koopia. Siis. Kinnine koopia. Mm. Mingi väga hea reitinguga. 9,8 something something something. Kõik kogujad ja kõik need tüübid, need retro tüübid, keda ma jälgin, siis kõik on nagu natuke nagu segaduses, et see, et, no, et oli teada, et esimene, või noh, siiamani pole miljoniga ühtegi füüsilist mängu müüdud. Kaks päeva varem The Legend of Zelda 870 000 dollarit. Ja et see hüppe lihtsalt, muidu need olid nagu sükse paarikümne tuhande juures, maksimum 100 kuskil seal kandis. On, Märkus Zelda oli haruldane versioon, see oli mingi paar kuud vist ainult müügis oldu. Ja et kõige esimene nagu versioon sellest, aga see, et see Mario 64, siis see ei olnud nagu kuidagi eriline, see oli lihtsalt üks nagu Mario 64 koopiatest, mida müüdi 12 miljonit tükki. lihtsalt oli seilinud hästi aga neid käib siia mani aegalt leitakse kuskilt ladudest umbes et sul on nagu avamata kast aga see on kõige parem aga et kas Storage Wars käib veel või? Kindlasti mingisugune, kui mitte see konkreetne siis mingi analoog käib kindlasti aga selles mõttes et mulle tundub ka see hüpe lihtsalt on nagu nii suur. See on kuidagi lampe. Et see esimene Super Mario Brothers, see müüdi mingi 600 000ga. Palju see esimene oli see koop? Minu mõttes ei olnud isegi nii palju lõpuks. Oota, see peaks ka olema kuskil siin kirjas. Ma otsin üles. Aga no igastas selle hind oli ju palju väiksem, et ma saaks aru, et no ongi kõige esimene Super Mario, mingi, ma ei tea, kõige esimene trükk. 660 000. No näed. Aprillis. Aga spekulatsioonid on nagu siuksed, et võibolla keegi, kes tegeleb nende müügiga, üritab nagu seda keskmist hinda üles saada, et mingitest teistest asjadest nagu paremat hinda saada. Mm. Aga nagu teises küljest jällegi viimase kahe aastaga retromängude hinnad on läinud nagu hullult kalliks, vahet polemis kvaliteedis. Et siin oli, oota, mis üks, mul on see Metroid Fusion GBA-le, karbi versioon. Kõige odavam, mis on mingisugune 150 euri seal eBay's ja mitte nagu selles mõttes, et kellegi nagu buy now hind, aga et noh, kui sa vaatad, kõik on auktsioonid ainult ja isegi läheb mingi 300-ga, 400-ga sõike absurdikas veits, aga et mul on kuidagi, kogu väärtus on tõusnud sinne viimase paari aastaga, sest mul on... Kui keegi tahab pakkumise teha kõikidele Zeldadele ja kõikidele Mario mängudele, nagu handheld Mario mängudele, mis üldse kunagi välja on antud, siis antke tulla, ma kuskil 10 000 võime hakata rääkima. Aga
Jah, et see on kahtlane. Ma ei saa nagu heaks kiita, et see ei ole nagu nii hea. Muidugi Frank Sifaldi sealt Video Game History Foundationist ütles, et noh, et no neile nagu põhimõtteliselt sobib, et nemad saavad kõiki neid haruldasi asju nagu sisse, siis nad dokumenteerivad need ära, ripivad ära, arhiveerivad ära niimoodi kvaliteetselt ja siis põhimõtteliselt saavad nagu väga hea hinnaga maha müüa, et nagu siis fundida nagu seda noh, nagu edaspidi nagu, et noh, miks mitte on. Aga et jah, et isegi nagu prototüübid ja sellised asjad ei ole nagu sellised hindadega läinud väga haruldasi, isegi see mis ta oli siis, Super Nintendo PlayStation ei läinud siukse hinna, aga see oli ka mingi 500 000 või midagi siukest. Et ta... See mõtled see, mis Sony ja Nintendo ja, selle koostöös tegid selle masina. Sellise prototüüp. Ja, et see tüüp alguses küsis nagu oluliselt rohkem ja siis keegi ei võtud vedu ja siis ta lasi alla ja siis ta vist pärast lasi veel seda hinda alla. Et, 300 000. Jah, 300 000 vist isegi nagu, et nukker. Et mulle kuidagi tundub, et see oleks rohkem väärt seda raha kui mingi suvaline kui Mario 64. Jah. See, kes selle PlayStation ostis, vaatab praegu seda uudist ja mõtleb, teeme. Jah, et see oli see nime vist ei avaldatudki lõpuks ka, et kes see oli. Nii, et, siin üks teori oli muidugi see, et lihtsalt kellegil oli hästi palju raha, et väga tahtis seda mängu. Ma ei, jah, aga sa saad vähemalt sama ja või noh, okei, vähemalt sama ja see ei ole nagu õige, et seal on nagu see reiting ja see kõik nagu need asjad, aga sa saad hea... Selle kile on sirgem kui mõne teise kile. Et sa saad nagu sadade dollaritega nagu selles mõttes, mitte sadade dollarite eest. See on insane. Sulle peab ikka väga Super Mario 64 meeldima. See ei ole samas nii hea meeldima. Ei ole küll, ei ole, jah. Ta oli omas ajas oli fantastiline, ta oli väga nagu selles mõttes teedrajav ja et see, et umbes ma ei tea, nii väikse tiimiga tehti see ja esimest korda, kõiki asju nagu esimest korda, et ta on veel mängitav tänapäeval, aga ma olen üritanud mängida selles collectionis ja noh, ma tavasti ei suuda rohkem kui mingi 1-2 tähtes. Selle collectioni ma võtsin puhtalt Sunshine ja Galaxy pärast ka. Mina võtsin eelkõige Sunshine pärast. Mina võtsin eelkõige Galaxy pärast. Kas ma olen seda mänginud? Võt siis. Ega ma ka kuskil kaugel ei jõudnud. Ma igast mängust tegin mingi paar esimest levelit. Naljaks on see, et mul eile selle, vist oli eile, kui see uudis tuli, Mario 64, tuli meelde, et jah, sai ju see kollektsioon vastatud. Igasugused asjad tulevad meelde, mille peal on raha kulutatud. Ja, kuskilt mulle täna ei silma kuskil Google Newsis või niimoodi oli ka, et keegi spekuleeris, et äkki tegemist on rahapesuga. Seda oli ka päris palju, aga jah, et kuidas see nüüd täpselt nagu töötaks. Mida sa seal täpsemalt nagu pesed? Siis kas see nagu, kui see võiks olla rahapesu, kas sa ei tahaks, et see oleks natukene veits madalama profiili kui see, et hei, 1,5 miljonit, maailma kalli videomäng. Esimest korda üldse maailma või mängude ajaloos läks midagi nii kallilt. Never before seen. No ma saan aru kogumisest teinud selles mõttes, et ma olen ju otsapidi ka kogu ja asjadel ja kõike niimoodi ja ma olen ka maksnud liiga palju mingit asjade eest, aga noh, mitte nagu nii palju, et see on nagu hästi tavaline asi, noh, see hea reiting nagu seal juures, no ma ei tea. Oleks siis eriline mingis? Ma ütlen, et kui mingi, mis iganes... mingi, ma ei tea, Metal Gear Solid early build oleks nagu müüdud siukse summa eest. Ei, no jah, et umbes, et... Metal Gear Solid 5 complete version. Ragnar Edition. Mis Kojima tegelikult mõtles? Director's Cut. Mis ei ole Director's Cut tegelikult? See on veel kõige hullem. Jaha. See põhend mängule... Ma otsin üles selle. See oli Sony poolne nii kui nii. Nad teevad seda brändingut, aga Kojima kirjutas midagi selle kohta. Ja... Kas Rainer on vahepeal küsinud, kui me sellest summast räägime, et mis sul nagu siuke... Mis on nagu kõige rohkem ajalt maksnud mängu eest, mida sa nagu väga tahad? Sa ei pea isegi ütlema, et mis mäng see oli, aga lihtsalt mis see nagu suur üsjärk oli? Ilmselt, noh, tegelikult ma sain kõik need kätte sellel ajal, kui asjad ei olnud veel nii kallid, et ma maksin vist mingi
koos shipiga äkki mingi 70 või 80 euri ikkagi nende selle ühe GBA Zelda eest. Mm-hmm. Aga tega nagu vaadates tänapäevaseid hindu nagu, et see põhimõtteliselt ei ole midagi nagu, et, et noh, siis tundus lihtsalt nagu veits narr maksta täis mängu, noh, uue mängu hinda vana mängu eest, aga praegu vaatad, et see pole oldki nagu nii lollid. Ma investeerin! See on vana, hea klassik. Kojima kirjutas, a director's cut in a movie is an additional edit to a shortened version that was either released reluctantly because the director did not have the right to edit it or because the running time had to be shortened. In the game it is not what was cut, but what was additionally produced that was included. Küsimärgiga Directors Plus. So in my opinion I don't like to call Directors Cut. Ehk siis talle ei meeldi see. Ja siis üks hea nali oli ka selle kohta, ma otsin selle üles. Mulle meeldis see video sellest, et sul on nüüd väike robot, kellega sa saad sõita seal. Ah, ja sa saad seljas olla. Ja siis sul on pakki kahur. Ma ei ole mänginud seda. Ma mõtlen kogu aeg selle peale, et äkki peaks uuesti proovima. Mitte, et see oleks maatan, nagu... Maatan Xboxi versiooni ära. Nii hea olda ka ikkagi. Kas arvad, et tuleb? Ma ei ole nii kindel, aga teiskülest jutud ju käivad vist, et Microsoft ja Kojima on korduvalt kohtunud ja et neil on mingi plaan midagi teha, aga ise esikes see Death Strandinguga seotud on võibolla mitte, võibolla olekski huvitavam. See ei köida mind nagu nii palju, et nagu ka suures plaanis. Meeldis Jeff Grabi kommentaar selle Kojima täpsustuse kohta, et Hideo Kojima afraid that Nicholas Winding Refn ja Guillermo del Toro will think he doesn't know what the director's cut is. Ah, sõbrad, kui ei, ma saan aru. Ei, päriselt ka. Aa, see või? Ei, muidugi, jah. Jah. Ja. Rääkides asjadest, mille oleks võinud võibolla kattida, siis Cyberpunk 2077 on tagasi PSN-is, PlayStation Plus või PlayStationi kõrdi veebipoes. 21. juuni oli see kuupäev, kui ta sinna jõudis, ja kui kuupäev kukkus, uus kuu algas ja hakati edetabeleid lugema, siis selgus, et nii Ameerikas kui ka Euroopas oli see enim alla laetud PlayStation 4 mäng. Why though? See on hea selles suhtes, et ma saan aru, et see on nüüd tehniliselt parem kui... PlayStation 4 versiooni või nagu PlayStation 4 peale ei soovitata seda osta muidu. Aga lihtsalt ega see nagu seda mängu nagu paremaks ei teinud. Väga mitte. Tegid nagu lihtsalt nagu pugisid parandasid ja kõik on nagu seda. Ma saaks aru, et kui nad nagu hakkaks lisama sinna neid asju ka, mis nagu reaalselt ajanappused nagu välja jääd, et siis veel, aga see, et sa nagu lihtsalt... Ma ei leia küll, et seal nagu probleem oli see, et asju nagu juures peaks olema, aga seal peaks olema lihtsalt nagu... ma ei tea, sa ei saa seda päästa lihtsalt, see on kuidagi nagu selles mõttes, et mingi DLC nagu seda mängu paremaks ei tee. No, ütleme niimoodi, et lühidalt see mäng on ise üks suur probleem. Jah, yeah, seda nii kui nii, jah. PS5 peal kõige parem või kõige populaarsem mäng oli obviously Ratchet & Clank Rift Apart. Mhm. See on hea, see on äge. Kas teie meelest oli ka selle nimi originaalis? Vaata, muidu on alati olnud mingi väike sõike kahemõtteline. Mm-hmm. Nagu see, et, Double entendre. Ja, kas see võis olla Rip the Fart? Võimalik. Võib-olla tõesti, jah. Mm-hmm. See on... Mm. Oi, blin. Kahjuks ma rikkusin ära selle mängu nüüd õnneks ma olen selle läbi teinud, ma olen platinumi peal see. Ma ei õnneks mul ei ole PS5 see on põhjus, miks ma tahaks PS5 selles mõttes, et seda mul siia ei ole, et see on nagu esimene mäng, mida ma ikka tõesti väga tahaks mängida. Ja see oli väga lõbus, kui kunagi võimalik, siis kindlasti mulle see 2016 väga meeldis, mulle meeldisid need PS3 omad ka välja arvatud, see kus see neli mängijat oli või seda ma vist All for olemas, ei mängi, All for One või One for All või midagi. Vist sest. All for One vist oligi. Ja, et tõesõnaga... All for One, jah. All in One. Mm. Mul on see 2016, see oli nagu okei, aga no, Rift Apart oli väga... tegi kõik asjad paremaks seal. Mänguna oli 2016 oma siuke nagu mängitavuse mõttes, oli ta lõbus. Loo osa oli siuke...
no, lugu oli täiesti mõtlemata. No ta oli see ikkagi nagu esimene mäng, vaata ju ka nagu, ta oli ikkagi remake. Ta oli movie game. Mul on nagu siia maani see, et ma mõtlen, et mind nagu hetkel PS5 absoluutselt ei isuta, et isegi see Ratchet & Clank nagu ei suuda tekitada seda, et fuck, ma tahan seda. Aga Fortnite? Ei, ma saan Xboxil seda mängida. Ei, mul ikka nagu mingid asjad nagu kindlasti ma leiaks nagu, mida seal mängida ja noh, ka nagu mingid vanemaid asju, mis... Ghost of Tsushima võibolla, eks see, mida tahaks krõbedama graafikaga mängida. Ja nüüd see uus sisuga, mis tuleb. Seal on ka need laadimisajad, olid see, kui sa surma said, siis oli nagu päris... Aga see oli nagu PS4 ajal juba, nagu baas konsoolil oli ta juba täiesti okei. Ma tahaks, et mis nad teevad viie peal nagu? Ei olegi. Ja, aga nad peavad tegema ja nad rääksid ka sellest, et miks nad tegid natukene, algselt natukene pikemaks nüüd. Või miks nad tegid laadimisajad natukene pikemaks, kui nad algselt olid, oli see, et sul nagu tekib mingi dissonants, et sa ei saa aru, et mis ekraanil toimub sellepärast, et sa oled ühel hetkel ühes kohas, siis teisel hetkel teises kohas. Ja seal ei ole nagu vaata mingit sellest katteplaaniga vahel. Et see oli ka mingi põhjus, miks... Ühesõnaga mängu design on siis juba sõike, mis eeldaks laadimisaega. Jah, et sul peab mingisugune effekt olema, et su aju reageeriks, et sa oled nagu nüüd midagi muutunud. Aga rääkides PlayStation mängudest, siis siin eelmisel neljapäeval oli uus State of Play, mis ei olnudki kõige kohutavam, nagu nad tavaliselt on. Isegi seal oli midagi, mis ma mõtlesin, et mida ma tahaks mängida. Siin kuulutati välja Moss Book 2, see on see VR-mäng, mis oli täitsa tore, nõinu. Aga see ei näinud väga hea välja, sest et see on PlayStation 4 ja VR ja oma vist või? Tõenäoliselt. Plõrnaimegi mingi New Hero Shooter Arcade Gedon, vabandust. Jah. See on juba mängitav. See on Early Access siis praegu, jah. Ja selle tegi... tüübid, kes tegid mingi teise asja. Teise mängu tegijad, aga kui ma nüüd mäletaks kohe, mis... Ilfoonik. Vaata. Predator Hunting. Vot. Ühesõnaga, et... Skip! See on, jah, automaatne skip. Näidati rohkem Tribes of Midgardi, mis on mingisugune asi. Fist is forged in Shadow Torch. Automat. Mingi robot jänes. Okei. Okay. Ota Fistin robot või mis asi? See nägi päris äge välja. See oli mingi side-scroller. See on mingi side-scroller, jah. Sul on mingi robot kostüümis jänes. Okei. Ja saad igasuguse trikke teha. Siuke platformiks. Uus Battle Royale Hunter's Arena Legends. See tuleb ka järgmisel kuul PS Plussi. Siis näed seda Sifu Fight Clubi uut gameplayd, seal kus see tüüp igakord kui ta kaotab, siis jääb vanemaks natukene. Siis Jet the Far Shore tuleb jätkuvalt. Demon Slayeri mängu videot näidati. Lost Judgmenti videot näidati. See oli uus, jah. Aga see vist tuleb igale poole mujale ka. Või mitte kohe vist. No, kohe mitte, aga ilmselt... Esialgu vist PlayStationitele. Death Stranding Director's Cut muidugi ja Deathloopi pikka videot näidati, mis tundub tuus. Xbox Game Studios siis PS5 eksklusiiv Deathloop. Kõige iroonilisem üldse. Aga see nägi tõesti, et see, ma väga seda tahaks mängida. Aga noh, seal ei ole ilmselt küsimust ka, et see millalgi Xboxil jõuab ja siis juba Game Passi, nii et peab lihtsalt ära kannatama, aga ma siia maani ei saanud nagu päris täpselt aru, et kuidas see mäng nagu töötab, et siis kui ma vaatasin seda videot, okei, ma saan nüüd aru, kuidas see on või noh, et... See läks ainult mingi kuriti 2 aastat, mida see välja kuulutati, see esimene video oli ju mingi maks egane. Et seal tundus, et see on mis asja, et see on nagu tiimipõhine shooter või mis asja nagu... Või on nagu lihtsalt multiplayer, kus üks on üks tüüpi teine. Et väga segane oli ja sellepärast mul ongi veel siiamani ka lootus, vaad see Arkane kuulutas seal E3-mel välja see tiimi Red Fall mis iganes mingi väga geneeriline Something Red, et seal on näitsid ka seda CG trailerit, et ma loodan, et seal on mingi selline Arkane stiilist twist nagu ikkagi sees, et oli jah Red Fall, et ei ole lihtsalt tavaline see player versus enemy, nagu mis iganes.
Ja, see tundub väga tuus. On mida oodata. Ja rääkides Lost Judgmentist, siis tundub, et see võib jääda Judgmenti seeria viimaseks mänguks, sellepärast, et Jaapan. Takuya Kimura on siis Jaapani näitleja, kes kehastab seda peategelast, aga tema agentuur neile üldse ei meeldi, et see mäng on olemas ka näiteks PC peal ja siis, siis nüüd ütlevad, et enam ei saagi rohkem teha. See üldse, need screenshotid siin threadide juures olid nagu... Ja kuidas, nad, et, kuidas selle agentuuri need talentid nagu kinni hoitakse, et kui ei ole mingit korralikku diili või kui ta ei tohi kuskil ilmud, lihtsalt tõmbad terve esikaane, tõmbad lihtsalt mingi halli kuredi varju sinna peale. Et põhimõtteliselt see on, et ta on õhtulehe esikaane peal, see on nagu fine, aga et kui see esikaane pilt on netis nagu reklaamina, siis seal tuleb nagu ära katta. Yeah. Või, kui olid nagu mingisuguse ürituse, mingi eventi, esimese Judgmenti, need release'i PO pildid, kus oli lihtsalt see näitleja, oli nagu, noh, seisis teistega koos ja käsi oli umbes ümber ja siis oli lihtsalt siluett. see meie default kõrredi Facebooki profiili pilt valge kõrredi. See on ikka väga weird. Shabloon. Et mis see nagu annab siis? Või, ma ei nagu, tea. Mis, et, aga et see vist on Jaapanis nagu päris tavaline, et ma sain aru, et et mingitel suvakasutajatel on umbes Twitteri kontod ära blokitud sellepärast, et nad on pand selfid nende tüüpidega ja noh, jumma joo, Jeesus Kristus see on ikka korralik anaalsus ja, Jaapan ei saa aru jälle Nad elavad oma stiilis kuule see on täpselt see sama ju nagu see Zelda save game'i müüja ju pandi ka trellid. See oli naljakas natukene lihtsalt. See on nagu, why the fuck sa müüd üldse save game? Ei, see, nagu seda küll, aga üle. Sellest ma saan aru, et kui sul on oma hasli leiad, siis anna minna nagu, et keegi on nõus ostma neid selda save game müü, aga lihtsalt, et miks selle eest vangi peab? Elu on karm, aga ebaõiglane. Need olid uudised, ma olen siia lõppu jätnud väikse mõttearjutuse, et kas videomängude läbimiseks või noh, seda, et seda öelda, et sa oled videomängu läbi teinud, kas selleks on vaja seda teha konkreetsel raskusastmel? Microsoft ütleb, et ei. Ja Psychonauts 2 arendaja Double Fine ütleb, et võid isegi täiesti Invincibility moodis läbi teha ja sa oled ikka läbi teinud. Mhm. Mina olen teiega nõus. Selles mõttes, et see on ju, kelle asi see on, kuidas sa teed? See on lihtsalt see, et osadel inimestel on nagu mingi siuke kiitlemise vajadus, et ma tegin selle kõige raskemal raskusastmel läbi. No mul on üldiselt see, et nagu, kui ma vaadates nagu palju videomängi mängin, ma ei viitsi hakata lihtsalt jamama seal mingi sellepärast, et kuskile rääkida, Rainer, kuule, ma tegin selle extreme raskusel läbi, ma olen kõvemees. Ja ma saan aru, et mõned mängud võibolla on nagu huvitavamad, sa pead nagu rohkem taktikat kasutama. Nii läästavas näiteks. No, aga samas, näiteks ma mängisin Resident Evil 8 normali peal, teised saates mängisid hardi peal. Mina mängisin easy peal. Ma ei saa küll aru, kuidas seal mingid kohad need keskel seal normali peal või noh, seal lõpupoole seal ka see... Kogu see libahuntide dungeon. Just. Et need kohad nagu sõike, et kas ma tahan seda läbi teha või ma tahan olla mingi 4 tundi nagu kinni nagu selles ühes kohas ja siis üritada nagu täpselt saada see, panna siis see. Ma saan aru, mõndadele meeldib see, et kellegil on nagu see, et tema jaoks ongi lõpus mõelda välja see taktika, et okei, ma kõigepealt võtan need siit ja siis need siit, aga ma selle aja peale mul on 7000 mängu on veel nagu riiulis nagu selles mõttes, et mis ootavad, kui ma ei viitsi. Saad 4 tundi ühte boss fighti teha ja mind konstantselt lihtsalt rausata ja ropendada ja karjud enda näo punaseks, siis lõpuks saad, jess, see oli nii hea kogemus. Ma olen olnud siuket, sest situatsioonis mingites mängudes vahest nagu ongi nagu hea, aga ma lihtsalt ei viitsi nagu kogu aeg. Kogu aeg on nagu vits. No, ütleme niimoodi, et ma ei tea, kuidas seda žanrit kutsuda. No, vanakooline space shooterid, ühesõnaga. Aa, R-Type, siuksed asjad. Et, no selle puhul, no R-Type, ma hetkel mängin R-Type Final 2, see on siis see, mis kunagi mingi paar kuud tagasi ilmus. Ühesõnaga, seal on jah see, et ma alustasin nagu täiesti kõige lihtsamaga, mis on practice,
ja ma sain nagu, selles suhtes see oli nagu ka mingis mõttes raske, kui sa ei tea seda levelit, sa ei tea, kus need tulevad, et siis ta oli nagu keeruline. Aga seal ongi see, et noh, nüüd ma olen, okei, läbi ma pole teinud, aga ma olen väga kaugele jõudnud selle practice mode'iga. Siis ma saangi aru, et esimesi leveleid ma proovin juba raskemaga, sest mingi hetk jah, sul hakkab nagu igav, et see nagu muutub lihtsaks. Aga see, et nagu kohe panna laks mingi extreme mode ja pärast kõvatada, et ma ei tea. Minu mõelest on see, et kui, see, kui sa nagu väga tahad ja see mäng huvitab, siis sa võid alati selle raskemaga nagu tagasi minna ja mis iganes. Aga mulle meeldis selle Scratch 4-as, kuidas oli lahendatud, sa võid kas retro mode või nagu modern mode vist. Ja siis oli see, et sul ei ole elusid. See elude konseptsioon nagu on küll vanades mängudes vahest ajab nagu närvida. Noh, sa näiteks tahad proovida midagi või mingisugust asja ja siis sa pead lihtsalt, ma ei saa, lihtsalt, et ma veel, noh, tahaks nagu katsetada ja proovida, et noh, mingit raskemat kohta või midagi, et ma tean, et ma saaks läbi küll, et kui ma nüüd läheks kohe edasi, oleks kõik nagu tanna ja siis sa pead arvestama, okei, et mul on veel kaks elu nagu, et ma ei saa nagu seda teha nagu ja siis, et see mängi oli iseenesest juba raske, see puhas see platformimine oli seal päris raske nagu seal lõpus. Et... Mulle tuleb, ei, mis lõpus, kõrred seal alguses on juba ju see üks sektsioon, kus sa pead hüppama mingi üle pika oru ja siis mingi üks toigas, mille otsas on mingi kuridi pisike ruuduke ja seal kõrval on mingi need dünaamide kastid. Ja siis ma juba kuridi suurin seal mingi 20 korda vähemalt. Et... Mul oli veel see lollus ka, et ma ikka üritsin kõik kastid nagu kätte saada, mis noh, lõpuks nii kui nii ei tulnud välja, aga ma tegin endale nagu seda võrra, selle võrra nagu raskemaks, sest et seal muidugi ajas ekstra närvi see, et kas teed level läbi ja siis tead, näed, et see on fucking üks kast jäi kuskile ja siis mida väga palju kirjuti ka, et see paaris levelis ongi nagu mingis, et kui sa ei tea, et see seal on, siis ei ole nagu mingit varianti, et see on kuskil ekraani nagu servast nagu väljas nagu selles mõttes. That's douchebaggery. Siis jah, et see ajas nagu eraldi närvis. Aga minu mõelest ka, et Psychonauts on anyways nagu rohkem nagu story põhine asi, nagu kõik need Double Fine asjad, et sa tahad võibolla seda storyt näha. Seda platformida ja võibolla sul on ägedam siis koguda ja neid asju ja sa teed, saad ise nagu selle raskemaks teha, nii et miks mitte. Võtta Celestis ja igal pool on neid tänapäeval, et sa saad kõik välja lülitada ja mängi kuidas tahad. Story mängudes ongi loogiline, et sa lähed sinna selle nii-öelda selle story mode raskusega, kui on või siis kõige kergemaga sellepärast, et narratiiv näeb ette, et sa võidad. Hea point, väga hea point. See on näiteks Uncharted mängudes mind väga ajab närvi see, et seal on need, noh, mulle väga meeldivad need viimaste Uncharted need storyd ja kõik nagu, nii, aga lihtsalt sul need, see on võitlusosad, need on nii pikad, siis on üks laine tüüpe, teine laine tüüpe, ja see ongi see, kolmas laine tüüpe. Viis hevit järjest. Jah, ja sest tead, et nagu see, et okei, come on, ma tahan, mul oli see, et see pusle osa mulle meeldis palju rohkem nagu, ja sellepärast mulle meeldis ka kõige rohkem nendest uutest Tomb Raiderit, see teine Tomb Raider, kus oli minu mõelest rohkem neid pusle asju, vähem seda tulistamist, siis see oli nagu sama. Kuigi see story nagu ei olnud, seal oli see story oli suhteliselt nõrk. Nagu. Ma ei mäleta üldse selle story. See oli see mingi pseudo-armastuslugu, mingisugune natuke imelik twist oli seal, aga mulle väga meeldis see avastamine ja see, see... Kus seal mingi külaelu oli? See oli kolmandas. Ah, okei. Okay. Ja seal oli jälle nagu seda tulistamist rohkem ja seal oli hiilimist palju, kus sa pidid... Ma tean, et sa pidid mudas. Kolmandat osa pole jätkuvalt mänginud. Mudas madistama. Ei jää millestki ilma. See viimane lõpu boss fight oli ka mingi debiilne minu mõelest. Mulle see 2013 aasta... See oli see esimene. Jah, see mulle väga meeldis. See oli okei, okay, jah. Teine mul... Ma aksin Game Passist seda mängima, aga siis ta võeti Game Passist maha. Nii et mul on 71% jätkuvalt mängust tehtud. Sa pead ostma. Tegelikult ma arvan, et selle saab plaadi versiooni ja sa saad väga odavalt praegu. Jah, tegelikult võiks vaadata isegi. Vaatame näiteks vanahea osta.ee. Aga ei, üldiselt ma mõtlen ka seda, et noh, näiteks Uncharted'i puhul see, et sa teed raskusastme, lihtsalt see, et sul toob rohkem ala mingid horde, see on nagu lamp, et tee siis raskemad puzzled või midagi, et see oleks nagu äge. Et sul ei ole nagu niimoodi, et noh, vähemalt selles... Lähestav vastis siis on need vastaste AI on nagu natuke parem, et need teevad nagu koostööd rohkem või kuidagi nagu sükke, et sa pead nagu mõtlema, et on shortis, no sul ei ole nagu päris sükkest asja. No. Selle R-Type Final 2 puhul on ka see, et ma proovisin nagu vist mitte normaali, vaid sealt järgmine mingi raskusaste oli. Ja mis selle nagu erinevus ongi lihtsalt see, et sa pead neid samu
vastaseid lihtsalt kauem tulistama, siis mõtled, et nagu see on lamp. Ja. Siin pakutakse kas PlayStation 4-le või siis Xbox 360-le. Rise of the Tomb Raiderit. Jah. Aga Rise of the Tomb Raiderit on 360 peal. Oli küll. Oli vist küll, jah. Teine osa. Ja, 2013 oli aasta oma oli... Ei, minu mõttes oli ka cross-plat veel. See vist või, peaks olema küll, jah. Okay. 25 eurtsi. Ei, liiga palju. Aga PS4 versioon odavaim on 15. Ja see on see 20 year celebration. Ja see oli tavaline versioon sellest. Yeah, fucking no. Mul isegi PS4 peal see vahepeal oli, aga kordagi ei mänginud seda. Siis on mingi... Sellest ei ole mingi collection ka. Oli see, collection oli sooduk, aga ma mõtlesin, et võtaks ära, siis see oli vist eurades mingi 17 eurtsi, aga ma ei nägin võtta. Seda 5 minutit enne kella 8, et see oli, just maksin seda nagu ostma ja siis kell sai 8 ja siis oli see läinud sealt. Muidiks see Crystal Dynamics tegi nüüd selle Avengers ära, et kas nad on kuulutanud välja, mis nende järgmine projekt on? Avengersit veel teha. Nad teevad ju neid lisa jurasid. Mm-hmm. See Wakanda teema tuleb alles ju millegi. No, vahet pole, et see ei pea otseselt nemad olema. Et, aga tegelikult viimast Tomb Raiderist on päris kaua aega möödas, et ma imestan, et sellel E3-el ei kuulutatud välja midagi. Ju siis neil ei läinud nii hästi kui lood. Et esimene oli see, mis, mida ostati mingi miljoni või midagi rohkem, mis Square oli nagu... Mis rämp see on? Need oli need Square'i, need see, kui umbes, ma ei tea, Hitmani müüdi ka mingi 3 miljonit. Siis, Kulge, nagu müüme maha selle ebaõnnestunud stuudio. Yeah. Oota, Crystal Dynamics tegi Deus Exi ka või? Ei, see oli see Eidos. Jah, Eidos, jah. Kes teeb Guardians of the Galaxy't nüüd. Okei. Okay. Mhm. Võt. See on kõik. On selge. No tavai siis. Jah, lähme koju. Lähme sauna. Mordorisse. Mordorisse. Elroni rongi, aga mitte rattaga. Ma olen lihtsalt rattaga, aga rongi ei lähe. Mm-hmm. See oli rits. Ma lugesin Facebookis, oli see. Nüüd panin mingi täiendava kommentaari. See oli jumala hea. See oli väga hea sellepärast, et seal oli, et noh, et ei ole just kõige keskkonnasäästlikum, sest rongid, mida raskemad rongid, seda rohkem energiat kulub ja rattad on väga rasked, et nüüd kui on piletiga, siis võibolla kõik ei tule rattaga ja siis tuleb rohkem inimesi, mis tähendab, et rongid on raskemad, mis tähendab, et nagu kulub veel rohkem energiat. Nad tegid uue pressika ka veel, et kus nad rääksid, ei, aga teistes riikides on, neil on veel nagu raskem ja seal ikka nagu pead veel broneerima ja seal ka ei saa, et Saksamaal ka ei saa, ei tea, kas sa mahud sellesse rongi selle rattaga, ei saa ette osta. Ühe sõnaga lihtsalt Elronil on see probleem, et nad on veidi mööda pand enda rongi ja arvestuste ja asjadega, on... et lihtsalt rohkem vagu neid oleks vaja. No, seda on räägitud alguses peale. Ei, aga see ma tahtsin selle ratta nagu pileti osas nagu seda öelda, et siis kui Eesti raute oli, siis sa pidid ratta eest ka maksma, nii et see ei ole mitte midagi uut ja ma ei saa aru, miks inimesed jauravad sellele. Kas see oli pool su pileti innast? See oli, tollal oli 2 krooni, mis oli pool jah, sellest siis koos, kui mina siis siin oli pool pileti innast, nii et... No, seda enam, siis võibolla oleks pidanud uuendama seda rahastamismudelit. 2 krooni, kui et see on praegu lumme kustana. No, jah, aga 2 krooni tolle ajal nagu lihtsalt ratta eest maksta pluss veel... No siis oli rohkem ruumi ka. Siis ei olnud ka tasuta. Sa võisid selle kuridi pingi peale ka võtta risti ja siis ikka oleks seal veel 3 inimest istuma mahtud. Oota, kas sa pealinud sees ratta eest maksma? Nii, ma sain aru, et minimaalselt 1 euro. Jah. Okei. Okay. Ja see oli mingi aprillist oktoobrini. Peale seda on kõik jälle nagu free country. Teeme, mis tahad. Okei. Ei tea. Vahe ei ole. See on loll. Aga mis ei ole loll on teie, kes te selle saate lõpuni vaatasite ja kuulisite. Aitäh teile. Te olete väga targad ja ilusad inimesed. Tublid. Tublid. Kohtume teiega järgmisel nädalal. Tšau. Tšau.